Esaki ta un mensahe di Stinapa. Bon tardi, bon tardi radio escuchanan di Bos di Boneiru. Nos ta bek of nos ta un bia mas den nos programa di deporte di tur dia di siman di djaluna pa djabierne. Caminda nos ta trece bo e informenan di deporte caminda bo por confia e informenan ta completo. Saludo pa Boris, Boy Boris tras dje e konopinan. Dame un saludo pa Feliciano, pa Erika Mercera semper bai trahando incansabel y tambe na Sharida Silva piloto. Shownan a wet cos ta grandi. Nos tin hoy informacionnan di deporte pa bo sa. Awe ta dia di Champions League. Awe ta dia di eh eh nos tin nos ta bai rifa karchi tambe ruman. Nos ta bai rifa karchi special pa dia di mama di parti di Flamingo Party Rental. Tambe nos ta bai rifa karchi pa bo por gana, pa bo regalá bo mama òf e mama tambe por kontestá e pregunta, e ta gana su karchi pa e por bai e tremendo evento ku ta bai tin na Social Café djadumingu. Keda pendiente aki ratonan nos ta bai hasi e pregunta kual ta. Bo por kuminsá, mi ta kuminsá bisa bo ta kiko e pregunta ta, bo por kuminsá pensa riba dje, pero bo no ta yama ainda si, bo ta bai yama ora ku nos bisa. Bo por yama. E pregunta ta fácil, gewoon cuminsa pensa cuantu e score entre Real Rincon y Independiente ta sali mañan. Pensa cua ken ta bay gana mañan, cuantu e score ta, nos ta tuma bo nomber, pone score, anto bo tin chance di den djaweers si bo tin resultado con bon, bo ta gana bo karchi. Ki rato nos ta mustra bo e karchi tambe riba nos pantaya nan di television. y tambe riba nos plataformanan cu nos tin. Ke men di cuminsa pensa bo e score di e wega mañan, Real contra Independiente, anto ki rato ora nos habri nos liñanan bo por yama duna bo score pa e partido di mañan. Y la nos wak kico nos tin awe completo, Boneiru ta den Liga A di Nation League, Concacaf Nation League, ayera ta tin e tosmentu. Anto Boneiru a kai den Liga A. Anto bon por kere ta ken ta den e Liga A. E ta El Salvador, Montserrat, Sint Vincent en Grenadine. Esei ta esunnan ku ta huntu ku Boneiru den Grupo A. El Salvador poko dianan a un wega di amistoso kontra Salvador. Anto bo mes por kere ku nan mes ta kai den e grupo kaminda El Salvador ta na kabes di e e. E pool aki den Nation League, e proximo Nation League cu ta bay cuminsa den luna di september pa november. Eynan, ayera nos a post algo riba nos Facebook caminda cu nos a men bisa cu nos lo bay mira un Boneiru contra Salvador den Stadion Antonio Trinidad. Wel, laat mi bisa boso ami, ta mesora cu nan yama mi bisa mi como asi tap kitele fe riba e cosa pasobra m'a comprende cu e formato a cambia. No ta manera nan ta hunga Nation League un na cas un pafor di cas cu nos lo bisa cu nos lo bay mira weganan di Boneiru na Boneiru mes y mesora nan a avisa nos cu no ta asina ey e formato a cambia pa motibu di gastonan pa Concacaf anto e ora ey e no ta asina ey y nos a keda cu mesora tambe mi di no e hende mas ideal cu mi por combersa cune riba e topico aki Ta Rilof Yanga ku ta DT di nos selekshon. Nos ta bai wak ku nos ta den kontakto ku Rilof Yanga pa nos bai kombersá kuné pasobra Bonaire a kai den un pool tòg no a nos bisa hopi kompetitivo pa ekipo di e selekshon di Boneiru. Nos tin Rilof na liña? No, nos no tin Rilof ainda na liña pa nos kombersá kuné. Mientrastantu, manera nos a bisa bo, Boneiru a kai den Grupo A huntu ku e selekshon di El Salvador, Montserrat i tambe Sint Vincent en Grenadines. Esei ta e pool di kuater selekshonnan pa ku Boneiru. Nos tin Kòrsou tambe ku ta den Liga B, a tambe a kai den Grupo B, el a kai den Grupo B, den Pool B, kaminda nos tin e. Nos ta bai mesora ku Rilof Yanga ku ta direktor tékniko di nos selekshon aktualmente. Nos ta bai kombersá kuné. Rilof, un felis atardi, bon bini den nos programa i mesora mi ta kuminsá. Kon bo mes a haña e tòsmentu a bai ayera pa Concacaf? Bon Reni, un bon tardi na bo Rens, un bon tardi tambe na e oyentenan. Bon, ayer nos tabata un ratu ameno na Eden Beach ku algun hungadó ku e parti staff tabata mirando e loting. Ya, mirando e pool kon el a kai tòg ta un pool basta balansá ku e meta ku nos tin ku ke mantené den Liga B ku e posibilidatnan ta grandi pero mester kuminsá traha pa nos por logra. Sí, a manera bo ta bisa e e pool e ta e ta bon balansá pa Boneiru por keda den Liga B i e ekipo e selekshon mas fuerte ta netamente Salvador ku Boneiru a empatá kuné den un wega di fugeo. Korektamente, Salvador ta ya segun tin ora bo mira pero bala ta keda rondó kada un wega di nobo ta un wega Salvador ta esun ku ta kabes di E pool cu ta esun favorito pa por gana e pool, pero Montserrat tambe mirando con Montserrat ta crece cu tabata den Liga B caba anto el a mantene su mes na Liga B tambe ta un rival basta fuerte cu no tin anto Sint Vince y Grenades na 2019 Bonaire a hunga cu nan caba den mesun Nation League cu Bonaire a cay venci 2-1. Anto nan mas tantu ta hunga ku hungadó lokal ke men ta einan nos tin ku konsentrá pa nos por saka seis punto sigur pa kuminsá. Ok. Den e kaso aki algu ku ta tòg un poko na desventaha di Boneiru ta ku e formato nos a komprendé a kambia ku no ta manera a hunga e último Nation League kaminda bo ta hunga un wega na kas, un wega pafor di kas. Kiko esaki ta nifiká pa abo komo DT? Bon, korekto. Ya, dor ku e format ta kambia awor aki na 2 di sèptèmber pa 10 di sèptèmber e promé weganan ta tuma lugá. Probablemente tur tin ku tuma lugá na Sint Vince i de Grenades, pero e skema no a sali ainda pa bo sa ta kua ta bo promé rival ku bo ta bai topa. Anto 7 pa 15 di òktober probablemente e weganan lo ta na Montserrat. Anto 11 pa 19 e weganan ta na Salvador. Pero mirando Montserrat ku ta un un pueblo chikitu 5000 habitante, anto por ta si nan no por host e, por ta tòg por bin na remarke ku por ta Boneiru lo por host e e weganan. Pero tur eseinan ta pendiente, tayer tabatin e loten segun dia, simannan ta bai lo bo ta haña informashonnan. Ki e motibu ku den e laga bisa den e kaso aki Boneiru pa nos pa nos oyente fanatikonan televidentenan por sa dikon Boneiru no a sali haña un di e hostnan pa e weganan aki? Ki ta e motibu ku Boneiru no hañ'é? Bon, mirando ku Concacaf ta tin basta tempu tabata studiando pa kambia e format di Nation League mirando ku e gastunan tabata altu e forma ku nan tabata us'é. Anto ora nan a buta e format no nan a kue a base ranking. Anto esunnan ku ta mas ranking altu a ta kabes di e poolnan. Anto mirando ku Boneiru den nos tabata den pot kuater ku nos ta bou mas abou den rankingnan anto tur e paisnan ku tabata den e pot kuater nan no ta bin na figura pa por host e weganan na kas. Men de ora ki ta di hasi nos best pa por gana e weganan pa nos subi di ranking anto pa mantene anto por ta pa e next Nation League si Boneiru por haña wega na kas bek pa mira. Ok, awor ki tog tin e speransa, laga bisa si Montserrat no tumele, Boneiru por tog bin den na remarke pa ta host. Si tin hopi factor cu bo bisa boso por ta si Montserrat no ponge na Montserrat mes por ta ora nan ta kies pa un otro un pais cercano bandi nan cu ora nan por bay host e tog ora pa nan tume. Ke men tur eseinan ta pendiente ainda pa mira kico ta bay pasa. Bon, awor aki nos ta mas o menos un tres, cuater luna pa e Nation League. por kuminsá. E preparashonnan di Boneiru a sigui despues di e e wega di kontra Salvador? Bon, e problema ku nos tin na Boneiru òf vooral den e partinan di ABC ku nos selekshon tin ora komo staf, komo coach bo ke hopi kos pero tin ora bo mannan ta mará, bo no por hasi muchu. Nos tabata pendiente pa un amistoso mas den yüni ku ainda no sa ku nos lo por logra haña òf nos no ta haña, pero ta di sinta ku FFB pa un plan ku nos tin pa por mira kon nos ta bai be pa huntu nos yega na otro anto pa mira kon ta e mihó manera ku nos por sigui be selekshon. Bon, den den e preparashonnan mi ta kere lo bo bai konsentrá atrobe sigur riba refuersonan internashonal mirando ku ta den Liga B nos ta hungando anto e a keda tres kuater luna. Korekto, esei bo tin rason p'esei mi ta bolbe bisa bo por ta komo staf nos ke hopi kos pero atrobe no ta tur kos ta den nos man paso Por ta si bo ke un voorbeeld hungadó di Hulanda bo mester por mira ku FFB por afford e kantidat di hungadó di Hulanda nan tambe ku bo ke pa bo por selekshon ta kompleto. Biniendo bek mi ta djis sweet tog aktualmente nos kampionato lokal mes ta den buelta di seis kon abo mes komo coach entrenador di nos selekshon nashonal Como mes ta mirando, siguiendo e weganan y desaroyo di e hungadornan? Bon, ya, e factor cu tin awor cu e ultimo weganan cu bo por bisa ainda bo no ta haña weganan riba nivel completo, so mirando tabata dianan di fiesta, dia di Rincon, celebracionnan, anto ya, nos cultura tin ora nos gusta dal dos, anto bo ta cay un tiki na condicion, pero mirando cu awor cu e weganan ta bay cuminsa bek, e hungadornan ta bay cay den drive. Lo bai mira par di partido cu lo ta bai ta hopi na nivel. Correcto. Rilof, por ultimo, ke ta bo mensahe pa e pueblo fanaticonan di futbol pa cu seleccion di Boneiru su. Bon. Si? Ya, loke cu mi por bisa ta, ya, pasenshi, pasenshi paso segun e parti di staf cu FFB nos ta trahando riba. Proyektonan nobo ke men nos ke hiba e selekshon un tiki profeshonal anke ku nos no ta prof anto hopi kos anto ya ta duele si ku Boneiru no por a presensiá partido di Nation League pero FFB tabata bezig den tramite pa tòg por haña un wega amistoso pa na Boneiru pa tòg e pueblo di Boneiru por haña un wega di e selekshon mira na kas. Pero atrobe no ta den mi man ke men di nan ta bezig mi no sa ku nan lo por logra i e tòg en dori pa e fanatikonan tambe por haña un wega mira na kas tòg di nan selekshon nashonal. Bon, nos ta deseá bo forsa, éksito ku e preparashonnan pa ku e próksimo kompetensia di Nation League. Ok, danki Reni, un danki tambe na e oyentenan, un felis atardi. Ok, asina nos a kombersá ku Rilof Yanga, e ta direktor tékniko di nos selekshon, manera bo a tende, Boneiru a wòrdu a kai den grupo A di Liga B, e ta huntu ku El Salvador ku ta kabes di e grupo, e tin Montserrat tambe i Sint Vincent, ke men di ta Tres selekshonnan ku Boneiru tin ku bai topa den Nation League ku ta kuminsá dia den luna di sèptèmber pa luna di novèmber. I si tur kos bai bon laga nos kuminsá. Bo no sa ke por pasa ku tòg si un Montserrat òf kualke un di otro paisnan ku lo no tuma ku no por tuma e parti di host lo bisa ku Boneiru lo tin e espasio ei pa tuma esei i nos lo mira No wega di Boneiru so, algun wega di otro selekshonnan tambe na Boneiru i nos lo mustra Concacaf ku futbòl den Karibe e ambiente ta sinta na Boneiru. Keda pendiente, nos lo bai keda monitoreá e parti ei tambe. Laga nos wak, nos ta sigui ku nos parti di deporte. Den fin di siman òf di e den e temporada, e periodo di ku nos ta papia di E karedanan di outonan di race di remote control nos tin Ivan Coffey ku a bai partisipá na Las Vegas i den na Las Vegas na e South Point Hotel and Casino pa kompetí den e sinku Scale of Road. di e racing di autonan remote control ku ekipo ku ta de bini di ekipo di Boneiru Vroom Racing Club di Boneiru autonan di remote control anto el a bai partisipá den e periodo di un di mei pa sinku di mei el a bai partisipá aya na Merka anto el a partisipá ku éksito tambe pasobra nan ta manda un pabien grandi pa Ivan Coffie ku a representá Boneiru i akinan el a gana den e kategoria di 40 plus. El a sali, no, el a gana no, el a sali number tres den e kategoria di 40 plus ku su buggy. El a gana e e kategoria ei tambe. Anto el a sali number dos tambe, second place tambe den e karedanan di rookie. Einan tambe Ivan a gana. Riba nos pantaya nan bo ta mira e tipo autonan ku nan a usa pa nan kore di remote control ku nan a kore kuné na aya na Merka. Un pabien na Ivan Coffie ku tambe a duna su bon resultado pa Boneiru aya den exterior. Tremendo! Tambe nos a haña resultadonan di volleyball ku a tuma lugá den e periodo di tres di mei, di 26 di aprel i 3 di mei, di tantu beach volleyball, nos mira si ta beach volleyball, ku a tuma lugá den e stadion di beach volleyball ku ta stadion di Kralendijk. Awor aki e ta e ta stadion di beach volleyball Kralendijk. Nos ke kuminsá na manda un un forsa tambe di kebrante salú pa Joe. E tabatin un poko kebrante salú, spera ku e kurpa ta bastante mas mion awor aki. Nos haña e resultadonan den beach volleyball bo tabatin riba 26 di aprel. A tuma lugá e partido entre UPB dos kontra Body en Bario. UPB a gana den dos sèt, dos pa nada, 21 e promé sèt 21-5. Den e di dos sèt nan a gana 22-20. Lugo kontra Saint Pirates tambe a topa otro den beach volleyball. Nan tambe Lugo a gana ku Den dos sèt, 15-0, 15-0, 2-0 nan a gana nan na e wega ei. Bo tin Fundashon Maria Dal a topa RKB. Nos ta wak e afkortingnan kiko nan ta ei. Tambe a topa otro. Aki nan ta FMD ta gana RKB den dos sèt, 25-23, 21-14. Nan ta bai ku e viktoria 2-0. Bo tin Lugo ta topa The Island Boys tambe den nan di dos partido riba 26 di aprel. Nan mina Lugo ta gana kinan atrobe den dos sèt. Nan ta gana di Island Boys 21-15 ku 21-11, 2-0 nan ta bai ku e viktoria. Anto dia promé di mei e weganan a sigui dia di obrero tabata tin wega ku a tuma lugá UPB 1 a topa UPB 2. UPB 2 ta gana di UPB 1 den tres sèt. Den e promé sèt tabata UPB 1 ku ta gana ku e skor di 21-12. Despues bo tin UPB 2 ta gana e dos ultimo setnan 21-8 i 15-6 i nan ta bai ku e viktoria 2-1 riba UPB 1. RKB a topa Body en Bario tambe dia promé di mei. Body en Bario a gana den dos set 15-0, 15-0. Di sala ke men den vòlibòl di sala ta tuma na Kompleho Jorge George Nicolaas Kinana esei a tuma lugá dia 4 di mei e wega nei e wega a tuma lugá. UPB a topa FMD. FMD a bin duro e biaha aki nan a gana 2-0 di UPB den dos sèt, 25-13, 25-17. FMD ta gana di UPB. Rocargo ta topa Let's Move. Aki na Rocargo ta gana Let's Move den dos sèt, 25-22, 25-20. I despues bo ta tin Quicksilver tambe a topa Eagles. I Eagles ta gana di Quicksilver 25-19 i 26-24 den dos sèt. Nan ta bai ku e viktoria. Tambe nos a haña e skemanan pa loke ta trata e weganan di volleyball. Esaki ta esunnan ku nan ta bai sigui e siman aki. E siman aki na djabièrnè nos tin esaki ta e parti di nos mira e parti di ta kere ta beach volleyball nos wak sigur. Ku ta beach volleyball mes esaki ta, pasobra nan ta dos esaki ta ok. Sea, esaki ta beach volleyball, ta djabièrnè awor dia dies di mei na stadion di Playa, stadion di beach volleyball. Bo tin e I diesnuebe di girl one ta topa I diesnuebe di girl two, bo tin I diesnuebe di girl dri, G tri. Nos wou sea, no, di G tres. I diesnuebe di G tres ta topa I diesnuebe di G kuater. Bo tin Power Puff Girl tambe ta topa Lava Girls, esei ta dia dies. Anto dia dieshete bo tin I diesnuebe Girls ta topa I diesnuebe Girls. Ta dos team nan ta. Bo tin UPB unu ta topa UPB dos tambe. Esei ta dia diesshete. Powerful Puff, Power Puff Girls tambe ta topa Pink Power. I Luho ta topa Massive. Esei ta den beach volley. I na Compleho Rudy, ah, demi Rudy, Compleho Jorge Nicolas. Ainana bo tin e weganan ta djasabra dia kuater, no, no sua dia, no, dia diesun di mei, bo tin RKB ta topa Let's Move, UPB ta topa JICN, Graifuns ta topa Eagles. Dia diesocho, ke mes ei ta otro simannan ku ta bini, pasobra tur e kos ta keda kla dia bintisinko e rondanan tur ta keda mester ta kla. Nos ta kere ku e sei ta bai ta e weganan di ku lo bai tin e dianan ku ta bini. Nos ta keda ke esei pa nos pas'el pa bosan durante di e simannan ku ta bini. Otro informacion cu nos tin, e awe ta dia di, nos wak uns minuut, nos tin bintiseis minuut, ke men na mitar nos ta cuminsa tuma un par di yamada pa cu e ganamento dje karchi. Tambe nos tin, laga nos wak otro informacion cu nos por comparti cu bosnan, futbol na Aruba, futbol na Aruba, nos a kere cu na Aruba no tin futbol, na Corsou sigur sigur no tin futbol. Aya na Kòrsou no tin futbòl, úniko futbòl ku ta bai tin ta e fin di siman aki di The Legend aya na Kòrsou. E úniko futbòl ku ta bai tin di e hungadónan grandi ku nos a konosé den pasado, hungadónan di mundial aya na Kòrsou. Pero na Aruba sí tambe nos a komprondé tin ta tin kaya seis ta drei, men koko na Boneiru. Nan manda bisa nos, no, bo tin ku rektifiká. No, nos ta rektifiká. Nos ta rektifiká ku na Aruba tambe tin buelta di seis ta tumando lugá i ya tin tres ekipo a sigurá nan pase pa kaya kuater aya na Aruba. Un saludo pa Josi Maduro, pa Cires Maduro, tambe pa Bernau. Nan tur ei, nan ta fanátiko di futbòl na Aruba, fanátiko di futbòl na Boneiru tambe. Na Boneiru bo por bisa práktikamente ekipo di Flamingo a klasifiká pa buèlta kuater. Aya na Aruba ya tin tres ekipo ku a klasifiká pa e buèlta di kuater di AVB, Arubaanse Voetbalbond, aya na Aruba. No a ta kuater ekiponan ku a klasifiká. Ta trata akinan di ekiponan di Dakota. E Britania, Nacional y ta ekiponan cu ta pendiente pa clasifica. Bo tin Estrellas tambe pendiente pa clasifica. No segun mi na Aruba nan buelta di seis si ta bay dos ronda, no ta sigur. Sea dos buelta nan di caya seis. Nan si ta hunga dos buelta, aki nan nos ta hunga un buelta so. So bo mira cuanto punto e nan a acumula Dakota bintitres punto. Kier men di Nan mester ta hungando dos buelta aya na Aruba. Me Aruba su futbol tambe ta drei zeta, mescos cu esun di Boneiru ta drei zeta. So caminda bo haña e live streaming di Bos di Boneiru. Paraketo! Un rankate final nos ta cu e campeonato di futbol balido pa campeon di Boneiru. Un rankate final nos ta. Anto nos tin e narashon ku ta zona te den bo kurason, ku ta trese alegria den tur kas. Asina nos por bisa bo. Nos wak ki mas tin awe ta Borussia Dortmund kontra ekipo di Paris Saint-Germain. Nan ta hunga na Paris Saint-Germain? Si, nan ta hunga na Paris Saint-Germain i Borussia Dortmund a prepara un alineashon solido pa enfrenta Paris Saint-Germain. I men awe tardi tambe tin futbol di Champions League na Europa. Tambe nos tin mañan ta e ekipo di nos amigo colega aki cu ta Boy Boris cu tambe ta bay tambe su team ta hunga mañan no. Team ta hunga mañan ta cua team esey ta atrobe? Cua ta bo team atrobe? E doño di Champions League. Ah e doño di Champions League nan ta hunga mañan. Doñonan di Champions League. Doñonan di Champions League nan ta referi na Real Madrid. Kontra Bayern Munich mañan nan ta hunga den Santiago Bernabeu. Aya nana buskando e pase pa e gran final di Champions League. No e final ta hunga e aña aki? Na kua pais? Of den kua stadion? Na Inglatera? Wimbledon? Den Wimbledon? Ok bon. Korekto. Shonnan nos ta. Bai ku un par di yamada awor aki. Yamada ta bai na e pregunta. Bo por yama, duna bo nomber, anto resultado ku bo ta kere ta bai sosode mañan den Stadion Antonio Trinidad. Bo tin chèns di gana un karchi pa bo regalá bo mama òf e mamanan mes tambe por yama i duna nan skor. Nan por gana un karchi pa bai e gran evento di Dia di Mama ku Efraim Jay. Dia di mama. Anto e pregunta ta fácil, yama duna nos e skor korekto di e partido ku bo ta kere e wega ta bai sali mañan. Real Rincon kontra Independiente, nos liñanan ta abrí, bo por kuminsá yama anto pa duna bo skor. Nos tin promé yamada ku ta drenta, nos ta bai tuma e yamada ku ta drentando, e persona tin su nòmber. Bon tardi, bo ta den aire, nomber por fabor? Darvik Frans. Cual nan? Darvik. Darvikson. No, Frans. Frans, Darvik Frans. Si, cuatro pa nada pa Real Rincon. Cuater pa nada pa Real Rincon. Bon Randy, wou kaya, wou kaya djora so so kwat ora lo baño. Ok, bon, independiente, ami ta unico Se, se, se. independiente den Reino Holandes. Ay, ay, ay. Danki pa e yamada. Nos tin wak nos ta haña mas yamada. E, e rumannan, ayer a post un video no di e mion gol di campeonato, e mion hugada di campeonato individual. Di campeonato. Nos tin yamada? Yamada bo ta den aire? No, nos no tin yamada. Mira ki ora mi a post e koe no, mi mes a spanta. Den un ora 6000 view. Ami mainta ora mi a sigui wak ku gana ya nos ta yegando 30,000 view, ke mea mil view pa ora. E kos aki ta bayendo bara keto. Ta un tremendo hugada mi sa ku un pabien na Jonathan Libiana ku e hugada ey sigur sigur. Nos tin mas yamada shownan. Yama duna bo score pa loke ta trata e partido di Real. Independiente mañan bo por yama nos ta wak cuanto yamada nos por tuma awe anto mañan ora nos coleganan cu ta Ray Finis y tambe Eddy cosa nan por sigui tuma un par di yamada mas cu bo tin chance di gana un carchi nos tin dos carchi pero djaweps of djabierne nos ta bin cu mas pregunta pa asina bo por gana carchi pa bo sea pa bo mama of mama mes ta bay gana su carchi pa e bay e tremendo concierto di Efrain J. Nos tin yamada yamada den aire bo nomber por fabor? Frensel. Frensel. Fam? Marcera. Marcera. Aha. E score? Anto mi ta baha olo pasobra mañan ta mañan Real ta train tres tres nada. Tres nada. Ja. Ok, Real ta tres nada mañan riba Independiente. Ha, shonan. No, esei ta bosan deseo. Ma, ami ta independiente mi ta, sorry. Nos ta bai wak nos ta haña mas yamada. Manera nos a bisa bo para keto aun. Jammer, awe mi kolega no a prepara e video pa nos por a pas'ele pa bo sta mira e hugada espectacular ku rond mundo ta gozando riba dje. Ku ku hasta ta tin hende ku pa mand'ele ESPN, pa mand'ele Fox Sport ku tur e konai. Pasobra e por ta e hugada di siman di futbol. Mundialmente nos ponele asina pasobra ta tremendo e hugadanan ki ta poco bia bo ta hena mira den nos den nos futbol na Boneiru y tambe pa hasta internacional masha poco bia ma Messi nan aki masha tempo ta saca djesun hungador pa hinga gol awor ke nos tin Jonathan Libiana na Boneiru ta saca djesun hungador no saca djesun si cinco si el a manda bay come yerba Nos ta bai tin yamada, yamada ta bo ta den aire, yamada. Feliz tardi bo ta den aire, nomber por fabor. Kun Kun Mulijn. Ah, esaki ta Kun Mulijn, Ibi Serous. Ok, korekto. Ibi Serous. Ibi, kiko skor ta pa mañan? Bon, mañan e wega Ta un wega empate, sero sero. Sero sero pa Ibi Serous. Sero sero pa Ibi Serous. Danki Ibi. Si, no nos ban wak nos ta haña mas yamada ku hendenan ku ta dunando e skornan, e skor ku nan ta kere wega ta sali mañan. Bo por gana karchi pa bai wak ta ken ku a mama. Mama mi mama hay ay ay den concierto di Ephraim James ora bo gana e kaarchi aki nos tin wou nos ta bai pasa mientras tanto nos ta wardando mas yamada hendenan ku ta sigui nos riba nos pantayanan di nos plataformanan por mira e hugada atrobe di nos e hungador Libiana. Mira ke kaminda bo ta mira ora ku e ta gana e bala for di Giberson Piar, e ta laga Giberson na tera, e ta laga Rashid tambe na tera. Nos ta mira Jandino Frans den su banda ta kore tambe ta bai tera, mientras tanto koriendo ka Begay ta e hungador Casper. Despues ta bini ta kere ta hungador Piar tambe ta bini den banda ei, e ta skuif e bala den gol, e keeper tambe ta bai suela. Sinku hungador A bai come yerba, pan cu yerba, e dia ey, e djadomingo ey den stadion. Casper si a scapa, e sin logra bai suela, of e ta bon para riba pia cu e no a bai suela bai come yerba, pero el a core cabe gai si. Hente, e ke men di un total di seis hungador a haña cerca e hungador cu ta Jonathan Libiana. Te ainda nan ta keda share e video ei riba Facebook pa tur amistad rond mundo mira e hugada espectacular di esei si ta hugada cu nos tin cu bisa e bala ta den gol. Amba! Para ke ta hugada espectacular pa loke ta trata futbol na Boneiru. Nos tin mas yamada cu ta bay drenta, nos tin yamada cu ta bay drenta shownan. Te ainda nos tin un par di minuut mas pa bay. Bo por yama duna bo score. Pa loke ta e partido di mañan, Real kontra Independiente, Real di Rincon, Real Rincon, doble R kontra e úniko nashon independiente den Reino Hulandes, ku ta Independiente di Boneiru. Anto ami ta forma parti di e fanátikonan di Independiente di Boneiru pasobra nos ta sinti nos independiente. Shona, no tin mas yamada? Nos tin tres yamada so ka drenta awor aki. Bo por hasi mas yamada pa bo tambe ke por gana un karchi pa bo mama. E ta bini di osekio di Flamingo Party Rente. Un saludo pa Shaira, sigur ku ta hasi e gestonan aki pa ku e pueblo di Boneiru. Flamingo Party Rente bo sa mesa nan tin e tur. Nos tin yamada? Yamada, bo ta den aire nomber por fabor. Eveline Marchena. Eveline? Eveline. Eveline. Aha. Marchena. Aha. Ok. E score ta kuater uno. Kuater uno pa ken? Pa Real. Ah, ok. Kuater uno pa Real. Kere kuater uno pa Independiente. Si. Ah, esei ta Eveline Marchena. A duna su score di kuater pa uno. Nos tin kuater yamada ku a duna score. Ainda nos tin un dos, dos minuut, tres minuut mas pa bai. Ke men bo por yama ainda duna bo score. Real Rincon kontra Independiente mañan den Stadion Antonio Trinidad. Ora nos ta laga, nos ke pidi tur hende na Boneiru, fanátiko di futbòlnan tur ku ta na Boneiru, hasiele pa e pueblo di Boneiru, pa e futbòl, e timnan di Boneiru. Bai stadion, koperá, hasi el e manera ora hendenan ta bin ku karchi barbecue, karchi car wash, ku hasi el ku bo ta bisa ok mi ta bai stadion Antonio Trinidad, mi ko ku bo a planifiká pa bo bai dia di Rincon, awor bo ta planifiká bo bai stadion Antonio Trinidad pa bo bai wak buelta di seis Kopa FFB, hasi el e pasobra bo ta koperá. E ta un forma ku bo por koperá ku Federashon di Futbòl di Boneiru mirando ku nos selekshon ta benga den Nation League i e por yuda ke men koperá bai wak e weganan bo bo koperashon bo e pago di entrada pa bo drenta den stadion lo yuda e e federashon pa ku e selekshon di Boneiru i bo ta yuda e ekiponan tambe. Bo ta yuda ekiponan tambe, vooral ora ku nan tin nan mester di materialnan pa nan sigui desaroyá nos futbòl, pasobra mayoria dje ekiponan ku ta hungando den buelta di seis tin nan hubenilnan tambe ku sigur ku bo sosten komo fanátiko di futbòl bo ta bai stadion bai wak e weganan, asina bo sa ku bo tambe a koperá ku federashon di futbòl i ku ekipo ku bo ta fanátiko di dje tambe bo a koperá ku nan pa un bon kousa. Nos por bisa bo sigur na e muchanan ku ta hunga bala, e hendenan ku ta hunga, nos por bisa mucha, tin hende grandi tambe ta hungando bala, su mayoria di ora e señornan ta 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 hendenan ku tin nan trabounan, nan nan tin nan famia, tin di nan ta kasá, nan tin nan yunan ku tur eseinan ku nan ta bai duna nan espetakulo, nan ta hasi nan esfuerso pa ta den forma ora nan ta hungando futbòl. I ku e posibilidat tambe ku nan por kai den selekshon di Boneiru pa representá Boneiru. Ke men di nos ku ta fanátikonan di futbòl ban duna apoyo. No sinta mir'el na riba e live streaming di Bos di Boneiru so. Pasobra Feliciano su su meta ta ku ora bo por yama duna bo skor pa mañan. Feliciano su meta ta pa ku e parti di live streaming ei ta ta pa e hendenan. Ku no por yega, esnan ku ta biba den exterior òf hende grandinan, hendenan pa ekis motibu un malesa nan no por yega stadion, tambe por disfrutá di e wega. Nos tin un yamada, e di sinku yamada, yamada bon tardi, bo ta den aire. Kuater pa Real, Hesus ey. dos pa Independiente. Kuater pa Real, dos pa Independiente. Ku ken nos ta papia? Ku Gloria Emerenciana. Gloria Emerenciana. Aha, kuater pa Real, dos pa Independiente. Danki p'e yamada. Keda pendiente mañan pa nos wak kiko e resultado ta. Wak ku Gloria pa or gana su karchi p'e bai disfruta di Efraim J. Dia di Mama ku ta djadumingu awor. Shona, nos ta kere nos ta yega na parti final. Nos haña sinku yamada. Mañan tambe mi ta pidi sea Eddie of Ray tambe ku nan por hasi risibi un par di yamada. Nos a pone un diesinku yamada pa bai den tombola pa wak ken por gana e karchi. Anto nos ta pidi nan ku si mañan mas hende ku ke duna nan skor ku tin gana di gana un karchi pa regalá mama of ku e mama mes ta yama duna su skor pa e gana su karchi pa e bai disfrutá di Efraim Jay. Esaki ta un sekio ku Flamingo Party Renter. Danki na Shaira ku ta hasi esaki posibel. Nos ta keda te aki shonan. Danki pa a kontribuí ku e programa awe manera semper i nos ta yama boso un felis atardi. Mañan Bos di Boneiru ta bek. Punta Blanco Chicken Farm, Punta Blanco Chicken Farm serka Win Webu mesora bo ta haña tres galiña pa solamente dies dòler. Anto nos ta bisa bo ta galiña krioyo krioyo bo ta haña tres pa dies dòler. Sea ta galiña òf ta gai. Kua ku hon bo ta bo bent'é den weya, bo ta bent'é gai den weya ta sali galiña galiña. Tres galiña pa dies dòler serka Win webu di Punta Blanco Chicken Farm. Nan ta keda na Punta Blanco number nobenta. Nan number di telefòn ta shete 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 sinkuenta diesdos. Yama awoki mes pidi nan warda bo tres galiñanan ku tres gai ku tur eseinan pa bo pasa paga dies dòler bai ku bo galiñanan. Nos tin Omira! Awe, eh, Omira ta bek ku su kumindanan di merdia tremendo un bia mas. Awe nan tin rabu di baka pa ofresé bo pa djesun sinkuenta dòler so so. Nan tin ribs den fòrnu pa djesun sinkuenta. Nan tin kònkòmber stobá, eh, eh, para ketu amo, djesun sinkuenta dòler so. Anto tambe nan tin e famoso, esun, e sopi di lanta kanaster, sopi di drecha bo atardi, sopi di gabritu i tambe sopi di galiña. Aya na Omira Snacks e ka Omar. Aya na Omira Snacks. Peter Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete, seis kuater, 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa abo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Korona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795, 49, 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrna di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omera sta bendebo for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na 780 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Carlos Beach Bar, Si bo ke bai sinta den bahianan i dal un cocktail, pasa libremente na Carlos Beach Bar. Carlos Beach Bar ta sirbi bo tambe tur loke ku bo ke. Shownan, bai libremente na Carlos Beach Bar i sinta disfrutá di e bahia di Boneiru. Teletransport di nos amiguito Roderick Engelhardt Ta e pa yuda bo. Nan ta ofresé bo loader, bobcat, truck. Si bo ka limpia bo kurá di kas, Roderick ta e pa yuda bo. Tambe nan ta transportá piedra i santu. Yama Roderick libremente na 795, 36, 39. Ellingen Spa di nos amiguita Stephanie Hagens situá na Kaya Gobernador Endebrot 66. Nan ta ofresé bo acrylic gel nails, piap, manicure, pedicure, Masashi fasial, hair treatment. Tambe bo por yama nan pa bo sita na shete diesshete, 77, shete shete i tambe na selular 785, 77, shete shete. Kunuku Alei, situá Kaminda di Lak 38, ta ofresé bo tur sorto di kuminda Surinam, Dominikano, Krioyo, habrí for di djesun or di mainta te djesun or djanochi. Si bo ta deseá di hasi pedido, Yama Carrera libremente na 785, 30, 09. Mac Enterprises situá na Kaya Monsieur Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717, 38, 45 òf 717, 38, 48. Tambe na selular 796, 38, 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa por traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717, 87, 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur auto, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidrolico y nan ta representante di e tremendo zeta cu yama Valvoline. Loteria Pavo Real caminda semper bay bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon y Playa. Dies kantor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real, pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu, tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Blòki pa blòki, tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika Blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, Tur esaki di fábrika di blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, pero kuidou pa bo no brua pèrdè plaka, paso esun ku ta bende blòki ta esun di B, Valentina, B di blòki. E webunan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webunan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanku Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webunan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanku Chicken Farm. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium Kita ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh! Masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zevendegs, tayo, bestek, grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensa di kasa atrobe? Devorsio a dal aden. Bo kier invita hendenan bin tuma nota di devorsio. Bo tin yu ta bai haci nan primera Santa Comunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo parti rent. Kria bon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kria Bon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, 22, 78. Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Ba cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Cruz. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Bo ke kana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Seka Egon bo ta haña bo ku jusnan di lamonchi, jusnan di tamarèn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di sinkor seka Egon Manuel aya na kanto di playa. Silfam Cargo and Services, Bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silberi na shete sero un, 33, 22. Gerald Silberi ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silberi ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silberi su bobcat i su pick-upnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silfam Cargo and Service. Gerald ta ei pa sirbi bo. Pastechi and more pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bo hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e mihó variashon di pastechi y Johnny Cake nan ku ta keda prepará e momentu ei bo dilanti. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidié bra bra vrum vrum, bo ta kla. Pastechi kòsna beef. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny Cake seafood, Johnny Cake karko, Johnny Cake rookworst. Ta di bra bra vrum vrum, ba pidié bra bra vrum vrum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, shete nuebe sinku, 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Ta di bra bra vrum vrum. Boneiru, tera stimá, kaminda m'a nase, kaminda m'a krese. Awe, riba un bon dia, ku sentimentu profundo, bo yu ke kanta bo. Boneiru, prenda den Karibe, diamanta di Suramérika, bo ta orguyo di mi pueblo. Boneriano, decente manera semper, su inteligencia y sabiduria ta bo mundo incomparabel. Mi ta recorda mi juventud, si mi djis pensa riba bo, ta playanan, naturaleza y mi pueblo, nunca mi por lubida. Esey ta unda cu mi ta, Boneriano mi ta, y Boneiru mi ta, Boneriano mi ta keda, unda cu mi ta, Boneriano mi ta, y Boneiru mi ta, Boneriano mi ta keda, unda cu mi ta, Boneriano mi ta, y Boneiru mi ta, Boneriano mi ta keda. Kisas mundu no konosé nos, nos ta chikitu, chikitu pero fuerte. Si te awe nos ta un pueblo uní, esei ta demostrá e forsa boneriano. Nos kultura ta den mama te baranka, i maske kuantu nan purba, nada por kibr'é. Nos naturalesa i laman inkomparabel ta ehèmpel di un pueblo ku sa di stima mundu. Mi ta rekordá mi hubentut di mi dispensa riba bo, bo playanan, naturalesa i mi pueblo, nunka mi por lubidá. P'esei la unda ku mi ta, Boneriano mi ta, i Boneiru mi ta, Boneriano mi ta keda. Unda ku mi ta, Boneriano mi ta, i Boneiru mi ta, Boneriano mi ta keda. Unda ku mi ta, Boneriano mi ta, i Boneiru mi ta, Boneriano mi ta keda. Mi ta. Hey, doño di kas, bo ta hür bo kas i òf apartamentu ku turista? E ora ei skucha bon, pasobra Entidat Públiko Boneiru tin notisia importante pa bo. For di sinku di mei 2024, Direktorado di Supervishon i Mantenshon di Lei ta bai kontrolá aktivamente riba alohamentu rekreativo ilegal pa turista na Boneiru. Huh? Pero no tabata tolerá esaki? No, esei no ta e kaso. Te ku awe no a mantené lei aktivamente riba esaki. Oké, bon pa sa. Kiko esei ta nifiká awor? Den e barionan ku destinashon di área residensial unu, dos, tres, área residensial paisahe i área residensial kunuku no ta permití pa hür a base di alohamentu rekreativo ku turista. Bo ke sa mas tokante alohamentu rekreativo i kua destinashon ta aplikabel pa bo parsela? E ora ei konsultá e Plan di Desaroyo Teritorial Boneiru i wak kua destinashon ta na figor pa bo ubikashon. Òf wak e wèpsait bonairegov punto com slash pa slash habitante slash pone dash kas dash na dash hür. Bo banco amigu e ta di confiansa, lider di fiansa, unda cu bo bira ta. Bo banco amigu e cu cien por ciento nos ta sirbi comunidad. Bo banco amigu t'ey pa grandi y chiki. MCB, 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 yeah. Ta mi banco, bo banco. Bati poner su desaroyo. MCB, MCB. Nos ta mas ku un banko. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E kue di sushi aki se mi bon ta mi dominá. E ta hasi su parti riba sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin. Bo benta o tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí, redusí, reusá i tambe resiklá. Awo ta ori hasi bo kos, tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi limpi. Meinta media, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Voz di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Voz di Boneiru pa grandi y chikitu e radio aki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djamars shete di mei. Awe den nos programa nos tin como invitado un candidato riba lista di partido politico di Hulanda cu ta bay participa na e eleccionnan di Parlamento di Europa cu segun mi ta ekiboca ta na juni no? Seis di juni ta bai tin elekshon pa Parlamento di Europa. Su nòmber ta Kenville Kleinmoedig, oriundo di Kòrsou, dus antiano, ku ta riba lista. I nos ta bai kòmbersá kuné di kiko Europa ta lo por nifiká entre otro pa nos aki na Boneiru tambe. Señor Kleinmoedig, bon tardi, bon bini serka nos. Bon tardi en danki pa invitashon anto un felis bon tardi tambe pa bo oyentenan. Pa nos hasi e kombersashon habrí, nochi, Kenville, nos tur ta yega, nos tin mester ok. Kenville Kleimoeder, ken e ta? Nou ja, Kenville Kleimoeder ta un un yu di Kòrsou ku a nanse na bario Montaña. Mi a biba basikamente kasi hinter mi bida na Kòrsou, mi a bai 2017 na Hulanda pa mi estudio. Mi a hasi International Business Management na Hogeschool Rotterdam, despues mi a hasi un Master in International European Governance na Leiden Universiteit. Durante mi trayectoria na na Hulanda mi tabata miembro di e studentenraad di Hogeschool Rotterdam, mi a bira voorzitter di e e medezeggenschapsraad di Hogeschool. Mi a lanta mi mes studenten politieke partij e tempo ei pa motiva. Kua kua gemeente te? Na Leiden? No, na Rotterdam. Na Rotterdam, oké. Na Rotterdam. Oké. Mi a lanta mes partido politico pa encurasha mas antiano y tambe studiante internacional pa participa. Pasobra hopi bia e e eleccionnan tabata pa studiante hulandes so, tur esnan hulandes. Pero di nan as hoogste di 40.000 studiante, for di 40.000 bo tin 8.000 cu ta of antiano of internacional cu no ta wor no ta worde scucha. Dus mi a lanta organisacion anto e e siguiente eleccion nos a haya cinco asiento for dje 20 cu tabata hopi bon tempo. Pa ki tipo di elekshon boso a partisipá ori? Esa pa elekshon di e di e skol e Di e skol mes. E medezeggenschapsraad di e skol. Ah, medezeggenschapsraad, oké si, oké. Anto om a kaba mi estudio na Hogeschool Rotterdam, mi a bira lider di kampaña pa partido GroenLinks na Rotterdam. Anto mi tabata lider di kampaña pa GroenLinks pa tres elekshon. Dus mi a hasi e laatste Tweede Kamerverkiezing ku ta tin par di luna pasá, e Provinciaal Staten ku ta tin aña promé. Aña pasá, si. E aña promé tabata bo ta tin e gemeenteraadsverkiezing na Rotterdam. Korekto. Nos a logra di boek un di e drie meest succesvolle campagnes van GroenLinks den Rotterdam. So, personan ku sa Rotterdam ta un un Multicultural. stad multicultural pero e ta basta rechts. Like hopi bia Ah, si, rechtse si, partijen si, ta si, gana si. na Rotterdam. Dus nos ku nos a logra boek e succes ei tabata echt hopi great. Anto awor ke mi a disidí bo sa tuma stap mas dilanti, anto solisitá pida pa ta riba lista di GroenLinks PvdA pa e elekshon binidero aki Oké. pa Europees Parlement. Pa nos pa nos henda haña bon bon komprendimentu kiko ta e si bo bisa den un nutshell kiko ta e meta i e ideologia di GroenLinks. Nou, awor ke GroenLinks. Awor ke ta huntu ku PvdA, mi ta komprendé. Dus eigenlijk awor ke nos a bira un, kon bisa, un un progressive green social democracy. Oké. Ku nos un partido, ya, ku ta, ku eigenlijk social democrata, pero tambe e parti progresivo Ante parti usa pa e environmental, environmental. Sí. Dus esei ta nos core. Pasobra bosan, bosan core business por ehempel ta ta concentra riba cambionan di climatologia. Sí, Kico mas por ehempel pa hendenan comprende un tiki no? Sí, cambio di clima e impacto cu e tin riba nos isla sigur, maar como isla manera Boneiru, anto tambe e parti social cu ta bin hunto cu E parti social tiki e enfasis riba PvdA. Aki bo sa tambe di neta. Sí, dus eigenlijk den oorsprong GroenLinks tambe ta eigenlijk sociaaldemocraat. Correcto. Pero nos a focus mas riba, sí, nos a focus di maar groen, pero. Un otro cos cu no ta conoci cerca nos ta e distincion derechista y izquierdista. E ta asina skerpi cerca nos. Dis tip. Pasobra VVD tabata sali for PvdA. Den kuminsamentu ya. Esnan ku tabata mas links, mas rechts den PvdA a disidí di bandoná PvdA a lanta VVD. Dus pa esnan komprendé kiko ta enfoke por ehèmpel di un rechtse partij. Kiko ta enfoká? Nou ja, hopi bia un rechtse partij mas se focus riba e ja e zelfredzaamheid. Ku ta bo mes tin ku Atendé bo kosnan. Abo mes atendé bo kos. Gobièrnu tin tin hopi Di bisa den bo. Si hopi na of hopi tiki di bisa den bo bida ku bo sa abo ta stuka su mes ante parti links ta mas sosial ku ta bo sa gobièrnu mester pa yuda bo pa si un kos mester pasa bo bo tin un vangnet. Por bisa tambe ku e parti derechista ta ta hopi inkliná pa sostené e programanan di kapital, di sèn? Si. Ta hopi bia ta sostené e programa di kapital, anto hopi bia tambe es e idea di, bo sa hopi bia nashonalista tambe. Si. Bo sa eigen volk eerst. Si, si, si. Anto hopi bia si tene e kosnan mas chikito posibel pa gobièrnunan mas chikito posibel, no? Korekto, So nan ta si. kere masha den aparato públiko grandi, pero kon mas chikitu, mas lean, manera sa lean cut na ingles. Oké. Pa hendenan komprendé, n'e momento aki e e e e e parti realístiko na Hulanda ta ku tur probabilidat si tur kos resultá nos lo haña un gabinete ultraderechista. Sí, pero si e e su tin kuater partido awor aki, bo tin PVV, bo tin BBB, bo tin Nieuw Sociaal VVD ku Nieuw Sociaal Contract. Nan ta e kuater partidonan ku ta onderhand awor aki, nan ta range for di ja midden rechts, ultra rechts, ultra rechts pa pa midden rechts, midden rechts. Asina ta yama nan mes anto in ieder geval. Sí, bo komprende. Pero lo bira oké. Nos tin Europa. Ok? Pa esnan tambe komprendé. Europa ta un, laga nos bisa, un struktura kaminda e paisnan a entregá poko di nan outonomia, di nan independensia, pa nan a traha den un struktura mas grandi. Ainda tin, ainda e ta kresiendo. Korekto, si. Awor ki bo tin par di pais ku a apliká pa bira miembro, manera Ukraina, Moldova, bijvoorbeeld ta aplikando awor ki pa bira miembro di Europese Unie, Union Europeo. Anto e idea tambe ta pa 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 wèrk samen, pa ta mas efisiente tambe, anto pa evitá sierto bringamentu entre entre e islanan tambe, no? Pa evitá lokual a pasa na. Guera, kita kita e guera. Oké, el a kuminsá ku EG, pa nan komprendé tambe bon. Si, korekto. Europa tin un karakterístika atrobe pa e hendenan komprendé kon su struktura ta hinká den otro di gobernashon. Si nan bisa si biko e Hulanda su struktura ta gobièrnu sentral, Tweede Kamer, Eerste Kamer, Gemeenteraad, Provinsiale Staten, bai abou. Kon e struktura di Europa ta? Dus e struktura di Europa ta eigenlijk, Europa ta e Europese Unie eigenlijk, ja, ta e overkoepelende organisatie. Dus ku ta eigenlijk riba bo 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 Tweede Kamer, dan moet je papia. Anto bo tin bo tin tres focus einan. Bo tin e Europese Commission of e Commission, European Commission, ku ta vergelijkbaar ku e e ministernan of e diputadonan, si bo vergelijk ku Boneiru. Despues bo tin e Europese Parlement, lokual ami ta Ku ta tuma lugá awoki, si. Ku ta e úniko di e tres pilarnan ku e e siudadano por vota direktamente p'e. E Komishon Europeo no. No, e Komishon. E Komishon Europeo hopi bia ta konsistí di e lidernan di e paisnan, no? Por ehèmpel, Rutte ta den. No, esei ta esei ta un otro kos tambe. Si, dus e e e komo kuminsá ku e Komishon Europeo ta. Nan ta e ministersnan ku ta enkargá for di. Ku ta dirigí Europa. Ku ta dirigí Europa, korekto. E dagelijks bestuur, si mi a mihó palabra, dagelijks bestuur. Anto nan ta wòrdu skohé, dus kada isla den Europese Unie ta skohe un hende manda dilanti pa hinka den komishon. Den komishon, oké. Esun ku ta kòrda na 2019 esei tabata Frans Timmermans. Korekto. Awor e ta lider di PvdA. Awor e bira lider di PvdA. I lider di bosan kombinashon. Korekto. Awor ke ora el a baha, Wopke Hoekstra ku tabata. Korekto. Persona ku ta kòrda. Minister di Finansia di. A bira minister di Finansia, el a bira minister van Buitenlandse Zaken. Si. E a bira e komishon nobo awor aki dor di Hulanda. Anto kada pais, dus kada bintishete pais por skohe un hende pa representá nan, anto kada un komishon. Miembro di komishon tin un tareha tarea spesífiko. Pa bijvoorbeeld Frans Timmermans tabata pa e Green Deal eigenlijk, e plan over di klimaatverandering. Dus esei ta e ministersnan den e pais ta skohe un hende manda den komishon einan. Dus e siudadano no ta no ta skohe persona einan. Bo tin lokual aba referí na wei ta e European Council, Council of European. Konseho di Europa. Konseho di Europa. Eseinan ta E lider e lider di e paisnan, dus of e minister president of e president, ta sinta den e komishon ei. Dus ora tin un ora di traha plan over di Europa, e komishon ei ta bini huntu. Tur tur e presidente of e minister president. Si, ta bini huntu pa e e reunion ei. Pero bo tin tambe diferente otro Temanan ku ta pasa den e komishon ei. Biforbel bo tin tema di hustisi. E ora ei bo no ta haña e minister president ta bini, pero bo ta haña e tur e minister di hustisi di kada pais ta bini den e reunion ei, nan ta kombersá e plan. Òf si ta di finansas, tur di finansas. Di finansas òf si, dus depende e tema kada un minister òf si kada un minister di e pais ta bin. Papia di e Council of Ministers, si, e Council of Ministers den Europa. Oké. Anto e lastu ta e Europese Parlement. Oké, anto esei ta e parlamento. Korekto, anto esei ta e úniko ku e siudadanonan di Europa ku tin un pasport europeano por vota direktamente p'e. Anto esei ta lokual ami awor ke a postulá mi mes pa hasi. Oké. Anto e tarea di e Parlamento Europeo ta pa uno kontrolá mesun kos ku un parlamento normal òf un eilandsraad normal, nan ta kontrolá e beleid di e European Commission. European Commission, nan ta aprobá e budget. E úniko verschil ta si ku nan no por inisiá un lei. Hopi bia e Europese Commission ta proponé un lei, anto esei ta wòrdu mandá na e dos otro pilarnan, anto e dos otro pilarnan ta bai kontrol'é, nan por hasi amendamentonan, sierto kambionan, anto ora esei wòrdu aprobá dor di e otro dos pilarnan, e ora e komishon por voer uit. Oké. Awor nos ta ban poko poko p'e nos yega Boneiru. Ke e balor agregá di di Europa tabata pa Hulanda? Nos kuminsá pa Hulanda. Ki su balor agregá pa hende nan haña un komprenshon kon ta dis pa sinta den un. No, nos nos nan ta hasi trabou na na Europa nan ta hasi trabounan hopi importante. Sigur e samenwerking bijvoorbeeld pa Europa e vooruitgang di Europa bijvoorbeeld pensa ku nan simpel kon Treinnan ta konektá entre Hulanda pa Alemania òf Hulanda pa pa Bèlgika bijvoorbeeld. E parti di eurozonenan ku bo sa bo por usa euro, e komersio ku ta. Ku e vrije handel van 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 Dus pa nos goederen. pa ekonomia dje dje paisnan e ta hopi benefisioso. Korekto, si. Pasobra bo no mester kambia bo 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 sèn kada bia bo bai un otro pais. Bo ta Oké. bo tin un euro ku bo por usa na Spaña, Frankrijk, Bélgica, Alemania, ku ta hasi e e komersio hopi mas Mas fásil. fásil. Dus bo tin ora un sistema di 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 un tin invoerrechten, No, no tur tin. e komersio ta liber. Si, e komersio ta liber, hende por travel. Hende tambe ta liber, dus Si, establesé liber unda ku ta. Korekto. E ta e ta yuda e mobilidat laboral tambe? Si, e ta yuda e mobilidat laboral ku bijvoorbeeld si bo no por si bo si bo no por haña un trabou, Na Hulanda bo ta bai Italia. Bo ta bai Italia, bo ta bai Francia, bo ta bai bo ta bai Spaña, bo bai unda ku ta ku no solamente esei pero ku e studiantenan tambe bai studia den un Bo tin otro region, interkambio, si. interkambio. Anto bo ta mira esei tambe ku hopi hende na Boneiru tambe ku Door di Europa, yunan di Boneiru por bai studia no solamente Hulanda pero na Francia, Alemania, e mesun lènan ta konta pa nos tambe. Pero, oke, mi ta bira riba dje dje pasobra segun mi e den tin un sierto kosnan ku ainda no ta bon reglá na imponencia. Dus, dus pa Hulanda su benefisio ta hopi grandi. Hulanda e ta chikí. Pero e tin un patras i un un pa su pa su economia, pa su produccion, e por hiba tur su productonan bende nan riba tur e mercadonan. Dus e tin un balor agrega hopi fuerte. E mercado bin tin mas eficiente tambe, so por ta Hulanda no mester produci tur cos, pero nan por importa algo for di e otro lidstaat cu ta e lidstatennan of e miembronan cu ta mas eficiente den produci algo cu cu Hulanda. Si. Cortico, Tur kos bon tin su kosnan ménos bon. Sigur, sigur. Kiko ta e parti ku ta bisa Hulanda ta bisa, epa, mi ta tendé, pero mi ke tendé di bo. Ta bisa, epa, si e parti di Europa tin kosnan ku ta negativo pa Hulanda. Entre otro, ku ta na diskushon asil, politika di asilo. Si, esei ta sigur un di e kosnan. Anto e tambe e. Sta mas promé e burocracia cu ta bini acerca si. Pasobra Europa ta ta hopi bon Grandi, si, e ta hopi grandi. 28 pais, no? 27 pais. 27 si. pais. Pero e ta bin un laag mas di burocracia riba dje si cu cierto leynan mester bai via di Europa of mester worde regla cu tur e otro paisnan manera bo bisa hoy e parti di asiel bijvoorbeeld cu bo ta haña cierto paisnan ta bisa bo cu No, ami por tuma mas hende, paso ora nan sali for di. Whatever, whatever ku nan bisa. Unda ku ta, nan ta trata mi pais promé. Pensa bijvoorbeeld paisnan manera. Ku ta na frontera, Italia. Italia, Polonia. Polonia, Spaña tambe. Spaña tambe, si. Ku bo pensa bo ya, ami por tuma tur hende, paso nan ta bisa ku ami promé. Si. Anto un pais manera Hulanda bisa bo, Mi tambe ta chikí. Mi tambe ta chikí, mi no por tuma tur hende. Mi mes tin, mi mes tin problema ku kas, mi mes tin problema ku ku sosiale voorzieningen, ku enseñansa. Dus es ku esei no a wòrdu bon reglá ainda via Europa kon e bo tin e spreidingswet, e palabra e spreidingswet ta awor. Sí, dus pa plama nan ekitativo, dus den balansa. Afhankelijk van kon grandi e pais ta, kon hende ta, ku nan a parti. Oké, awor nos ta bin aki banda. Aki banda, historicamente nos tabata semper e paisnan ultra mar, LGO landen nos ta. Ultra, cu ta enteramente otro regime cu ultra periferico, por ehempel. Nos tin enteramente otro structura cu Madeira tin cu Portugal, cu nos tin cu Hulanda. Ta bon pa bo ilustra, pa bo ilustra esey un rato. Si, dus bo tin, bo tin so, eigenlijk, ja, e ta dos structura, pero mi ta splica na tres eigenlijk. Na tres, oké. Pasobra bo tin. Mainland Europa, ku ta eigenlijk e paisnan echt den kontinente di Europa, ku nan ta nan ta esunnan echt miembro miembro. Anto bo tin dos otro status ku mi a bisa bo ta e UPG status of e ultraperifere gebieden. Esei basikamente e paisnan of e islanan ku ta pafó di e kontinent, E frontera e frontera di Europa ku tur e lènen di Europa ta konta pa nan tambe. Dus tur e e parti negativo i positivo di Europa ta konta pa nan tambe. Dus ku bo por. Eén op één. Tin kleine uitzonderingen, pero over het algemeen si. Dus bo tin segun mi ta kasi binti mil blachi di wetgeving tambe ta konta pa nan. Anto bo tin e LGO-landennan ku Nan ta nan ta parti e Europese familie, pero nan tin tòg un tiki mas outonomidat. Nan tambe ku no ta tur lei di Europa ta konta pa nan. Korekto. Pero tambe esei ta nifiká tambe ku no tur tur benefisio ta konta pa nan. Korekto. Dus bo tin ku, si bo duna un ehèmpel, bo tin ku wak manera bijvoorbeeld si a bo tin bo tin dos yu na kas, anto un di bo yu ta bisa bo sa tata otro aña mi ta bai biba riba mi mes, anto e otro yu ta bisa bo sa tata ami si ke keda serka bo. E. LGO-landen ta manera EU. Ku ta bai bin otro kaminda. Ku a indiká bo ku ta bin otro kaminda. E ta keda ku relashon ku bo si. E ta keda relashon ku bo, pero bo ta bisa oke, bo ta yura bo mes otro aña, tin sierto responsabilidat bo ta tuma si. Dus mi ta kushina tur dia pa bo, mi ta bai hasi bo botska tur dia pa bo. Bo sa por ta bo tin kuminsá yuda paga awa koriente, pero e otro yu ku a bisa bo no tata ami si keda bo i bo, tur e reglanan, bo reglanan di kas si ta konta p'e, pero e benefisionan tambe. Dus abo si ta sigui kushina p'e, bo si ta lava sigui lava su pañanan, dus esei ta Of por lo menos bo ta kompartí tur kos ku bo hasi kuné. Si, korekto. Riba un nivel igual, igual, igual. Oké. Esei ta e relashon. So eigenlijk asina e ta e gedachtegang ora nan a traha e sistema aki. Anto Boneiru ta. Bo ta nos ta bin Boneiru. Si e tabata LGO o tempo di Antias. Dies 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 Boneiru ta bira parti di Hulanda. Pero ta LGO ainda. Si, pasobra e no a opta pa bai ultraperiferico. Korekto. Pero Boneiru ta den un situashon hopi, komo mi bisa, ta kai tòg tussen wal en schip. Pasobra. E ta ni kari ni piská. Si, Boneiru ta parti di Hulanda. Si. Pero bo no ta si cu ta Bonaire ta parti di Hulanda anto Hulanda parti di Europa. Dus eigenlijk Europese wetgeving ta wor ta wor ta wor bira Nederlandse wetgeving Nederlandse wetgeving ta wor bira Bonaireanse wetgeving eigenlijk. E LGO Status. E LGO status bo ta wor trata como un UPG e parti negativo di UPG bo ta haña pero e parti bon di UPG Bonaire no ta hañando. Paso Europa no ta reconoce e Boneiru? Boneiru como un un como bisa bijzondere gemeente van Nederland. Oké. Bonaire opta pa LGO, dus Europa ta trata Bonaire como un LGO land. Pero e reglanan di Europa si ta conta pa boso, nan ta bira reglanan di Hulanda, ta bira reglanan di Boneiru tambe. E e ta hopi skerpi, bo ta bon bon pa bo splik'é. Dus e reglanan di Europa ku ta konta pa Hulanda, en prinsipio tin ku konta pa Boneiru. Korekto, si. Pasobra boso ta un gemeente, bijzonder gemeente. Esaki openbaar lichaam. Si, openbaar lichaam. Si, openbaar lichaam. Oké. E ta nan ta konta pa Boneiru, anto p'esei tambe na un momento dado tin e desaroyo comply or explain ku ta biniendo. Bon. Den otro banda, E beneficionan cu tur municipio di Hulanda, pasobra nan ta parti di Hulanda, ta haya di Europa, Boneiru no ta haya pasobra Boneiru a declara cu ta LGO. Sí. Pero E nan tin un. E nan tin problema otro pasobra tecnicamente Boneiru indirectamente ta paga belasting na Europa. So Boneiru ta draag af belasting na Hulanda. Sí. Anto e Un parti di esei Europa, Hulanda tambe ta draag af na Europa. Europa. E no ta ora officieel benoemd asina. No, no, mi ta comprende. Pero nos sa cu den practica esei ta sosode. Den practica esei ta sosode. Si. Dus bo ta pagando pa algo, pero bo Bo ta no tin hañ'e. beneficio di dje. Dus wanneer bo ta, bo ta parti di un, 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 un club, un club di domino bijvoorbeeld. Si. Right? Bo ta paga tur e contribucion, anto ora di organisa algo nan a pidi bo, ey bo sa, bo por yuda buta stoel, bo por yuda parti cu e bebe pa miembronan, por yuda ruim op. Pero ora tin fiesta ta bisa bo no no no. Ah bo por drenta fiesta. Fiesta bo por drenta fiesta pasobra bo no ta miembro oficial. Asina asina e relacion ta di Boneiru Dikon ku mi us'é pasobra mi ka yega na e punto awor ki ki beneficio mi tin pa mi vota pa bo? Awor di bo bende mi bo campaña. Boneiru e otro seis islanan tambe keer op keer ta wòrdu lubidá dor di Europa. Nos ta inderdaad un LGO pasobra Sí, ta asina ta. Den wowo di Europa, Kòrsou ku Boneiru ta mesun kos. Mesun kos, sí. Pero nos ta wòrdu lubidá tur bia. Ora un ora un Europese besluit wòrdu tumá òf Europese fonds wòrdu kreá, Nan ta lubida di inkluí e LGO-lanan den dje. Un bon ehèmpel ta na 2017 ora orkan Irma a pasa riba Sint Maarten. So Sint Maarten tabata un kaso ègt hopi hopi interesante. So mitar di Boneiru, mitar di Sint Maarten Ta Fransia. Ta Fransia ku ta UPG, anto e otro mitar ta LGO. Ora e orkan Irma a pasa ku hopi hende a Kibra pèrdè tur kos, si. a kibra tur kos. E parti franses a aplica pa un noodfonds. Mesora, si. Binnen een week na e seng. Si, drecha cuminsa drecha, Cuminsa caminda mesora. tur cuminsa drecha, si. Pero e parti Hulandes no a haya e seng ei. Te awe casi no bo bisa. No a haya e seng ei paso Europa bisa cu no, bosan ta LGO. LGO. A dura bon Sint Maarten dos aña pa por haña sèn. Esei no ta Mester paso. bai via Wereldbank of tur soort di kos. Los van je No, los van je Paso, ke a pasa? Ta partido PvdA ku GroenLinks, spesialmente señora Agnes Jongerius, e parlamentario europeo tempe, a manda karta buta reunion, buta preshon riba e komishon di Europa pa Enbolbí, pa inkulkalá Sí, Sint pa Maarten. hasi un uitzondering pa Sint Maarten pa por haña e noodfonds. A dura dos aña ku el a tur dia sigui pusha, sigui pusha, sigui pusha. Tur esaki por a wòrdu evitá si nos tin un hende di nos ku a kòrda nan ora e noodfonds a wòrdu kreá pa hey kòrda hinka nos tambe aden. Paso. Por ta un di bo yentenan lo bisa tambe si, pero nan ta e parti UPG, sowieso ta Europa special na ye. Pero locual hopi hende lubida cu ora un fondo of un wet worde traha na Europees nivo e ta conta automaticamente pa UPG, pero abao den appendix si nan skibi cu e ley aki ta conta pa groep vier, locual lo ta LGO, dus nan ta yama oficialmente yama groep vier, e ora e ta conta automaticamente pa nos tambe. Riba tur tereno? Riba tur tereno. Si nan duna un par di ehempel. Si nan duna, si nan skibi abou ku esa e wet aki ta konta pa groep vier, e ora outomatikamente nos tambe ta kai aden. Esei ta lokual mester a pasa en dos mil ora a traha noodfonds. Si un hende a kòrda nan riba riba nan ku hey kòrda inkluí groep vier landennan tambe aden, e ora es e pase marzo lo no tabata tin e problema ei. Anto, pero e ora e ta bira un kos di outomatismo òf e ta bira un kos ku tin ku vota p'e den parlamento? E e groep vier ei. Sí. No, e e bo mester ta un dat ta un kos automaticamente pasobra inderdaad. Automaticamente men dese abo a hisa dede bisa tene mi mi ami ta president mi ke pa tuma nota ku mi ke kòrda si ku nos tambe ta ei. Sí, bo ta bai e diskushon ku bo koleganan bisa hey esaki ta un bijvoorbeeld e noodfonds ta algo importante un kalamidat asina bo pasa Kualke pais na mundu. Pa por fabor kòrda hinka e e groep vier den dje. Bo tin ku kòrda riba dje. So hopi bia e nan na e sigur e birokrata na Europees nivo. Nan kòrda sa si. Nan nan no ke nos malu, nan ke nos eigenlijk bon, pero gewoon nos isla nan ta dje chikito ku nan no ta kòrda outomatikamente riba nos. Un hende mester kòrda nan. Un hende mester kòrda riba nos, riba riba nos. Anto esei por mester den Parlamento Europeo pa gewoon tin un hende di nos ku ta komprondé tambe nos situashon. Pasobra hopi bia un un fondo of un lei ta wòrdu traha na Europees nivo for e for e punto di bista di di e Europa, pero nos sa kon nos situashon ta akinan. Mi mi por duna djis un ehèmpel kòrtiku esei? Bijvoorbeeld ora sierto fondonan wòrdu traha, Europa ta haña vanuit ku tur hende lo por sa kon skibi un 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 projectplan. Europa ta haña vanuit ku tur hende tin e mankracht pa implementá, kontrolá, papierwerk pa haña e fondo. Nou, Hulanda por hasi esei, Fransia por hasi esei, Alemania por hasi esei, pero un isla manera Boneiru, Kòrsou, Saba, nos no por hasi esei. Tin bia pa skibi un plan, ma papia ku toevallig un hende ku ta ègt traha riba esei, e di ta kasi men ku el a bai hasi un otro master skibi un masterscriptie, pasobra ègt un papierwerk bo tin entregá, anto E islanan of Europa no realisa, si, Europa no ta realisa ku no ta tur hende por hasi esei. Imagina bo si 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 OLB mester aloka sinku medewerkers for for di nan trabou regular pa bai skibi un proposishon ku por ta bo ta haña. Bo no garantia tampoko, ku por ta bo por haña. Eri bo bo aparato publico keda wanta. Paso no tin yu hende pa vanga op e sinku hende na e ei. Dus bo mester di un hende pa kòrda tambe ku no ta uno no ta tur pais por hasi esei. Dus bo tin ku hasi e aplikashon mas fásil, bo tin ku hasi e e e yudansa tambe pa e isla mester bira mas tantu. Ma komprendé. Pero te ku awe tòg tur hende a deskonsehá e islanan aki, inkluso Boneiru, pa tuma e status di UPG. Abo bo por komprondé esei? Ta dikon el a wòrdu deskonsehá? Manera hopi kos nan bira tur kos di nan pro i nan na. Lógiko, ta bon, ta bon pa pa nan komprondé. Pasobra si un hende skucha tin hopi benefisio, pero kisas e no mira e lasternan, o manera bo bisa 20.000 página di lei ku lo bira aplikabel akinan. Si, ku lo apliká, ku lo mester hopi yudansa tambe. Pasobra nos nos aparato públiko den isla no por akapará e kambio den dje lei. Dus bijvoorbeeld den sierto paisnan a opta pa UPG bira LGO. Sint Barts bijvoorbeeld tabata UPG un tempu, nan a bira LGO. Un dje motibunan dikon ta pa piska a bira hopi mas karu pa nan. Pasobra si bo bira UPG bijvoorbeeld bo tin ku hasi Tur e reglanan. Tur e reglanan, pero bo tin ku tuma bijvoorbeeld petroleo for di Europa. Anto pa nan e ta bira hopi dificil bo saca tur e petroleo for di nan, e gasolin cu e piscadornan mester pa bini na Sint Barts pa nan por usa esey pa e pisca. Haci e exigencia entre otro. Dus e por a cumpra e lo mester na Trinidad e petroleo. No, e no por a cumpra na Trinidad of na Merca bijvoorbeeld hopi mas cerca. Dus a haci hopi mas caro pa e piscadornan bay pisca. Ora nan a pidi cierto fondonan door cu Sint Barts su standard of living tabata hopi alto. Nan no ta kai bou di hopi fondo no por a haña pasobra nan ta bisa no ya bo bo levensstandaard ta haltu bo levensstandaard ta hopi haltu anto dus kada pais si mester hasi un onderzoek bo arbeidsmarkt no lubida bo arbeidsmarkt tambe si bo disidi bin e 28 pais ei shen trahador so aki riba si bo ta 2800 trahador den un rati ora den un rati ora E ta overstel bo, no mi sa, pero dat is teoreticamente Si, ku ta posibel, ta posibel, sigur sigur. Anke nos por bescherm arbeidsmarkt nog, tin un jurisprudentie riba esei. Bo, esei ta kos, si bo kambia di status, eigenlijk un pais, segun mi foi na 2008 ofishalmente paisnan por tin mag di kambia status, antes si si bo ta un status bo no por a kambia mas. Dus ta tin dos, tres pais ku si a kambia, pero kada pais ta hasi un onderzoek pa nan mes pa mira oke kita kumini ami pa mi hasi, si keda LGO of bira UPG. Dus esei ta, anto e proseso ei ta un proseso largu, pasobra bo mester hasi onderzoek, dus bo mester konsientisá pueblo promé pa Ki ta bay tuma lugá. Kiko ta nifiká pa pa Boneiru bijvoorbeeld, anto bo tin organisá un referèndum, anto ora e referèndum sali ora bo tin ku manda un karta pa Ministerio van Buitenlandse Zaken, anto nan Ta kuminsá ku e proseso. Nan ta kuminsá ku e proseso huntu ku Europa pa nos, pasobra nos no por hasi esei direktamente, nos mester bai via Ministerio van Buitenlandse Zaken, anto ora esei wòrdu aprobá ora bo a kambia di status. Bon. Ok. Bo, dus bo ta na Boneiru i bo ta pasa e otro islanan tambe pa buska sosten politico pa bo kandidatura. Kiko bo ta ofresiendo pa e votadó? Kiko bo ke p'e mira den bo ku bo ta bai yud'é kuné òf yud'é ku bo ta bai traba riba dje? Yud'é bo no ta bo so pa yuda tur kos, ta lógiko. E parti mas importante ta e representashon. Manera mi a bisa awor, hopi di e lei ta wòrdu tras. Pa nos, pero no huntu ku nos. Bo mester e un hende ku ta komprende nos kultura, komprende nos hendenan akinan ku por hiba esei tambe na Europa pa ora leinan wòrdu traha òf ora fondonan wòrdu traha por bisa hey kòrda riba nos tambe nos sierto leinan nos nos no por hasi pasobra nos nos situashon. Anto dos, hasi e fondonan mas asesibel pa munisipionan òf pa islanan mas chikitu. Nos hopi bia no nan ta lubida ku no tur hende tin e mankracht pa hasi e kambionan ei. Dus E fondo mester mas fácil, anto e fondonan ta mester wòrdu usá pa baha kosto di bida tambe pa nos siudadanonan. Oke, awor mi da bo un ehèmpel. Mi ta gusta pa pa interkambiá bo tambe tene. Nos a haña fondo for di Europa pa traha nos kloaka. Kloaka ta e rioleringssysteem pa awa pretu. Mi tabata diputado e tempu, fin aña nobenta i tal. Ora nos a bai konta e awa shushi, awa pretu ei, La kosta nos 60 florin e tempu ei pa kub versus sinku florin pa awa dushi, dus awa di bebe. Debe si. E motibu simpel tabata ta ku e ta kubri solamente 20% di coastline, esei so tabata bai probechá di dje, e kasnan i hotelnan kant di kosta, pero e e e e basá riba solidariteitsprincipe tur hende mester a paga. Si. Pero bo mes por magina bo un kos ku a kosta 45 miyon euro pa parti su su eksplotatie kosten riba 10.000 hende, kon haltu e kos lo ta. Ok. Dus loke mi loke mi ke bisa ta ta bunita pa nos haña e investering, pero nos problema grandi na islanan aki ta kon ta sigui mantene nan pa años. Kon, pasobra nan ta duna sèmpel esei. Nan ta bisa bo ta sèmpel traha kaminda, bo kore na Boneiru bo ta mira toeristenweg ei, ta traha ku EDF fonds i eteo. Pero e mantenshon ta fe nos mes begroting nos mester sa ke i nos no por, nos no tin. Nos no ta brenga op belasting di dje. Dus kon abo ta mira bo por trese un balansa asina den den kosnan gewoon reëel praktisch? No, eh, Mooi ta haña sèn. Por ehèmpel, bo ta bo ta bringa pa haña e pa tin mester skibi binti página di un project. Pasobra het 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 is duidelijk dat ze het nodig hebben. Pero wat dan? Mañe, maña mi ku un monster riba mi pa ku mi por mantené. No, ma mantenshon inderdaad ta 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 un problema Serio. Ta un problema serio. Pero kòrda, bo tin diferente otro manera tambe ku bo por yega na e fondo. E no mester bai solamente via di Europa, pero tambe bo por haña yudansa di Hulanda tambe. Hopi bia tambe e mantenshon, e gastunan di werknemer tambe ta hopi haltu. Dus tin diferente manera via di Europa, via di Hulanda ku bo por implementá, ku tòg bo por yuda mantené e proyektonan i ya tambe krea empleo den bo hendenan tambe ku ta hopi importante. Ok. Awor aki nos tin por ehempel un gezant. Bo bo ta dje to? Correct, si. Ku ta ku tin ku pone e connection entre Europa su fondonan ta ex gezaghebber dus tur hende sa. Prome tabata e juffrouw di di D66 ei come Alexandra van No e mucha moe. E mucha moe di Corsou Ah, Samira Vela. Samira, Si. ok. No a logra, ta posibel pa nos tin un sort di representante komo Boneiru òf islanan bes na Europa? Por ehèmpel, si abo wòrdu skohé den e parlamento, tin un manera pa formalisá ku bo ta representá nos ofisial? Na, ofisialmente mi ta mi ta un kandidato di di Koninkrijk der Nederlanden. Dus usa Hulanda no konosé un sistema di district representante. Pero, of course, mi focus si lo ta pa e Bo ta yuda, si. pa e islanan, lo mi mester tin mas portfolio, pero pa e focus ta riba e islanan pa nos no wòrdu lubida. Anto e ta posibel pa mi por yega na e posishon ei. Voorkeurstemmen ta 20.000 voto. 20.000 voto ta Si bo konta ena ku por vota na Boneiru, Saba ku Statia, bai yega 20.000 kaba. Korekto. Dus e ta posibel pa nos tin un hende di nos mes yega einan. Si. Anto esaki ta sin konta e diaspora na na Hulanda, sin konta Kòrsou, Kòrsou, Aruba, Saba ku Aruba ku Sint Maarten. Sint Maarten. Si. Korekto. Ke men e ta posibel un bon kampaña, un bon splikashon ku si bo hendenan komprondé bo i kapta bo ku bo bo por haña voorkeurstem solamente Antiano. En principio. Den, sí, den, den, of den, den best eilandennan, best eilandennan eigenlijk, ta posibel. Dus we zijn dat den bo programa tambe, pa, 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 pa ku bo oyentenan, pa e importancia di, pa, pa nos realisa e importancia di Europa tambe. Oké, no, pero ese mi ta, m'a, m'a purba di spliké tambe, pa, pasobra hopi hende, e ta too far for the bed show di hende. Dus ki e hende ke mira den praktijk kon e ta probecha Holandés di what's in for me. What's in for me, sí. Oké. Bo, bo ta mira tambe ku hopi di, hopi kaya awor resientemente a wòrdu rechá ku sèn, sèn di Europa. Sí. Bo ta mira tambe ku hopi nos, nos studiantenan ta den posibilidat internashonal. Ah, e tin mi kere mi puntra bo. Sí. Mi yo, habri, habri e telefòn. So, kai sigur e tele, e studiante ki kisas ta yama. E ta na Hulanda, e kere bai studia na Alemania, pero e ta pega. Ku su beurs, ku tur su kosa. Pasobra e ta bini, e ta biniendo di Boneiru. Esei no mester ta un un issue. Dikon? Paso. Si e ta skucha mi, si Yon, si bo ta skucha, ta skucha tur dia, please diama bo konta bo kaso. So, mi ta kòrda e kaso presis for mi kabes, pero mi ta kòrda si den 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 aviashon, el a bai studia na Hulanda, anto e kere bai studia na na Alemania òf ta Fransia, anto e tin hopi problema ku. Ah, pa haña pa haña beurs òf pa bai? Si, pa haña beurs. Esei ta si ta un issue inderdaad. Ta un issue, si. Ta un issue na berdad paso e e e bo di bijvoorbeeld Erasmus Erasmus beurs Erasmus plus beurs eigenlijk ku en teoria ta pa tur hende. Si. Pero bo mira bon ku nan a focus hopi bia riba e e studiantenan ku ta studia WO opleiding. Dus Oké, dus dus wetenschappelijk. Si, di universitaire opleiding. Anto no ta tin masha atencion pa bijvoorbeeld mbo studenten ku hbo studenten. So bo ta bo ta mira ku E beurs t'ei bijvoorbeeld pa mbo student tambe. Pero e bedrag ta dje abou ei ku si bo no tin un mayor ku tin ku un tiki moda ku por pone sèn aserka bo no ta yega masha leu. Korekto. Laga nos keda un rato riba e tema ei pa pa abo tambe. Nos ta un isla den desaroyo chikitu, nos deseo grandi di e isla aki ta pa bo ta mas self fulfilling bo mes, self sufficient. Esei ta artíkulo 83 di Nashon Uní tambe. Oké. Anto ta net riba e nivel ei nos tin problema di haña nos hendenan bek pa dirigí i karga responsabilidat. Ta posibel dia di bo tambe pa krea programanan ku ta enfoká juist riba esei, dus leiderschap, bestuurderschap. Bo tin ku krea un awareness di kon ta importante pa bin bek nos islanan tambe. Pero e mester ta pas ku bo tambe, si. Si, no, lógiko, mi ta mi ta no obligá, pero ta bai pa krea posibilidat. Si, bo tin diferente manera bo por krea posibilidat. Pa ami, ami ta mira ku si mi logra drenta Parlamento Europeo, ami por duna un bijdrage na mi paisnan via di Europa, anto kada ken tin nan Nan choice tambe. Nan choice, korekto. Oké, nos tin oyente. Oyente bo ta na liña? Ta ami? Si, dal bai. Kon bai nochi? A ta Sion, Bo ta si. kòrda ami? Si, mi ta apresia, danki. No, no, kon bai Kevin? Ta mi konosé por sierto. Ah, No, si e konosé lei Sion. ta lo si. Ah, bo Kon bai? konosé Sion? Ah, oké, oké. Si, nos a bai ta laatste mes nos ta Tweede Kamer huntu. Si, korekto. Tende, Oké. e lei, e lei ta lei nashonal di Hulanda, e lei ta bisa lo siguiente. E lei ta bisa ku nos ku ta di Boneiru, Saba i Sint Eustatius, Nos, mi no sa e otro islanan, pero nos skuele kon e islanan ku ta kai bai Hulanda, nos no tin e derecho di bai studia pafó di Hulanda. Pues mi no por bai studia na Frans òf mi no por haña studi finansiero pa bai studia na Fransia, Alemania, anyway, un kaminda pafó di Hulanda. Dikon? Pasobra e lei ta bisa pa bo bai studia pafó di Hulanda, na un universidat den Europa pafó di Hulanda, Bo mester biba di e lastu seis añanan, bo mester biba tres aña tras di otro den un gemeente Hulandes. Anto nos no ta kai bo komo gemeente. Paso e lei no ta rekonosé nos komo gemeente. E lei ta rekonosé nos komo islanan zelfstandig. Oh. Einan tin Als e openbaar wega. lichaam, openbaar lichaam, correcto. Nos ta openbaar lichaam, pero einan tin e wega ku e lei no ta rekonosé kiko nos ta. E manera Bertie ta bisa tur bia no kai no piská, literalmente esaki ta e e kaso. Ande ora kiko ta pasa ta, bo no por bai in bezwaar tampoko of bo bai in bezwaar, pero dor ku e ta e ta vereis un beleidsverandering of un wetswijziging, bo ta kai na awa paso ya. Regla e ta y e ta ta ley mester cambia lo mester bay Tweede Kamer. No comprendo. Tweede Kamer a pick it up pero ya gobierno a cay dus e ora ta bay bin un wetswijziging maar ni bo mester ora ta algo un un proceso di tres cuater aña pa pa cambia e ley. Juist. Pero e ora ey nos ta den un situacion caminda di e ta un e ta un mi a papia cu minister di enseñansa mes bia pasa mi a tope mi a bisa pero minister e no ta eerlijk pasobra eigenlijk bo ta discrimina nos. Bo ta hala nos un kantu, paso nos a bin di islan, nos no tin derecho di studia den universidat. Kaminda ku un hulandes ku tin mesun edat ku mi, paso e ta bin di Utrecht òf Groningen, e si mag bai studia Frans òf Alemania, anto a studia via enseña p'e tambe. Ja, duidelijk. Danki pa bo interpretatie. Bo kier a Un pregunta. E tin un pregunta pa. Esaki ta konta tambe pa e Erasmus Plus programa bo ke men òf solamente direct via di Duo? Esaki ta solo esaki ta duo. Erasmus plus mi no segun mi Erasmus plus no. Erasmus pero pero den Erasmus plus tambe bo mester ta ingeschreven na un un skol hulandes. Correcto si. Anto bo por do make Erasmus programa pasobra na Bonaire nos no tin universidad ke men di si mi sa esun e programa di D66 pa pa colmo nan ta bay pusha den Union Europeo den e e eleccion aki pa nos di e islanan tambe tin mas acceso na e programanan, uitwisselingsprogramma, camin cu un studiante di mbo na Boneiru por bay por ehempel Spaña, Alemania, Norwegia, etcetera, etcetera. Pero actualmente e toch bo ta cay buiten de bootje pasobra bo mester bay Hulanda, vraag am duo, bay un un school na Hulanda, de ora e pas numa bo mag tuma parti den e e programa camin cu bo ta wordt uitgewisseld. Ja. Danki, Sion. Danki, Sion. Oké. Oké, duidelijk un tema. Sí, sí, no, Waar we zitten op dit moment. Correcto, esei ta, esei ta parti di, maar Sion a bisa parti, parti di duo. Um, maar volgens mij is parti Erasmus Plus, Erasmus kai directamente bou di, uh, bou di Europa. Anto, esei ta un otro cosa tambe interesante. Um, Erasmus Plus, maar de, uh, pa M, nos hopi studianten na de MBO, Sí, sí, na sí. bai Hulanda bira HBO of Sí, WO. sí. E, e, e bedrag di MBO ta dje ta hopi abou, anto nan ta hou rekening ku nos di isla aki nos tin bula bai Hulanda prome ku mi sa si nochi mira kuantu e prijs teken na di Hulanda Mil sinku mil sinku shen dòler, dos mil dòler. Si bo si bo ta bon, anto si bo disidi bula rònt december no a pia otra bes. Pero e e e bedrag ta dje abou ei ku pa nos e ta bira hopi difisil pasobra Atrobe Europa ta asumí ku bo ta sali for di Hulanda bai Alemania. Bo trein bo kue. Bo kue un trein of bo mayor bo mayor ta kore baha. Of bo mes por stuur auto kaba. Bo mes bo mes por stuur auto. Esei ta kos tambe ku nan tin ku bunta mas ku e Awareness awareness ku di kiko nos ta papiando. Si e islanan no por hasi esei. Asi bo ke bai Kòrsou mes por ta esei esei no ta yega. Oke. Oyente bo ta lia. Alo, bon tardi. Dal bai. Sí, bon tardi na. Sí, dal bai. E meneer ku ta kore kampaña pa Parlamento di Europa. Dank Wak, mi tin un komentario masha chikito asina aki. Wak, skucha mi bon. Lokual ta pasa ku e islanan aki pa kambio di struktura, lo bira un struktura politiko ku nos a entidat públiko na Boneiru, World Best Fund Best, tur esei, oke. E problema ku nos a hasi ta nos a laga Hulanda, hulandesnan, Krea e teorianan pa e struktura ku nos ta biba den, en bes di buska otro hendenan di otro pais ayuda di Nashonnan Uní pa yuda nos ku e problemanan ku nos tin, anto pa yuda nos krea un struktura kaminda ku nos ta sali benefisiá ku dje. Lokual ku nos ta di awoki ta Hulanda mes ta matadó di e baka i mes ta kura e baka. Paso feliz tardi. Ja. Ok. Esei ta un comentario. Mi sabi bo ke reacciona aki. Bon, e un un di e puntonan ku bosante tin komo punto di enfoke ta klima, klima i Boneiru ta hopi envolvi den dje. Bo ta echt de frontlinie eigenlijk. Front, si. Nos a tuma e e liderato kaba di bo ku tur e gruponan ka bai dilanti, protesta, bai korte, etcetera, etcetera. Nos mes. I manera ta si obi ta Nijpels a bin, ta Nijpels. Ja, Nijpels, si. El a bisa kos hopi tres. Bo por bisa mi kuantu bo ke ku klima ta bay kambia, pero si mi barika ta gruña mi tin tempu pa pensa ku laman ta subi tera, no? Mi ke kome prome. Si, si. Kiko, kon Europa ta para ten opzichte di henter e parti di klima i ku ta lo afektá islanan, den e kaso aki Boneiru, ku de fakto No ta e causante di e desgracia, pero ta victima di e desgracia. Ki, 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 ki programa tin p'esei? Osea, e parti ku bisa awe barika ta gruña, toevallig mi ta siman pasá ta kombersá ku un señora, anto e señora a bisa mi mesun kos pasá, ku partidonan ta papia di klima, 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 pero esei ta kos ku por pasa aki dies, binti, bintisinko aña, pero mi sa si mi ta yega otro siman djamars. Korekto. Dus eigenlijk bo ta pena di klimaatrechtvaardigheid eigenlijk tambe ku no solamente bo ta focus riba klima pero tambe e hendenan ku ta wòrdu afektá nan mester wòrdu meegenomen bo mester yuda nan tambe ku e parti finansiero di dje pasobra e lokual e kambionan ku ta pasando nos no no ta nos no ta nos aki nan na Boneiru su falta Kous'é sigur. Nos ta kous'é pero nos ta sinti nos ta sinti Sien por shento. nos ta sintié promé. Na mi duna un par di ehèmpel pa nan komprendé. E echo ku mi no por ku Boneiru ku tabata tin un tabata tin un ekonomia agrario pesko pes peskario di peska e e ta pèrdè pasobra ta ta bisa protehá nos lamannan no por piska so mas pero no ta nos a kousa ku e piská ta muri. Awor debe ser bisa ki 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 maneho bo ta pre pre ta hasi pa mira e e atendé ku e pidi. Atrobe bo ta bin meta representashon. Sí, e representashon. Mester tin atrobe un hende di e isla ku ta komprende nos situashon, paso. Pa bosifer'é. Pa bosifer'é. Paso hopi bia bo ta tene na parti Europa sí, pero nos mes tin ku, nos mes tin hasi nos planta nos mes un kos na agrikultura, pero nan no ta ripara kon karu awa ta aki nan bijvoorbeeld si mi ke planta e mesun kos awa ta bira hopi ta hopi karu. E ta karu. E ta hopi karu. Dus mester bin e atrobe e fondonan nesesario pa nos por investeer den nos agrikultura manera mas efisiente pa hasi agrikultura ku nos no ta haña na e momento aki. E fondo mas grandi ku Europa ta parti ta pa agrikultura pero awor aki si na moe pa mi nos parti un pechi rond awor aki nos buta dos tres kuater dòler ta mas ku lokual Europa a hasi pa nos pa nos farmersnan awor aki. Shen shen. Enton por ehempel ta un un proyekto ku tambe lo bo ke ta Bo ke haña oido p'e den Parlamento Europeo. Anto pa nan tambe mi mira ku aki nan ta bai dje fásil. Na Hulanda awa ta kai tur dia. Aki si no. Pero aki nan si no. Oko bo Oyente bo ta lia. Bon tardi nochi ta Betty. Dal bai Betty. Nochi gusta no bia pasa yanda na vota pa Samira Rafaela nos no tene nada mas di dje. E cosnan ei tambe ta sosode caminda cu awoki Kelvin ta pidi pa hendenan vota p'e. Samira tambe tabata na Boneiru. Hopi hende a kere hopi kos. Anto e kosnan ei ta pasa kaminda bo ta tin mira un verslag di Samira, bo sa kiko el a hasi. Sinta si el a sinta den den E parlamento. Si, anto e hasi nada nochi. Ke men nan ta traha un verslag, pasobra esei tambe bo bo mester duna kuenta na un pueblo ku bo a pidi pa pa su voto to? Ja, Pa pidi su voto, pa kore un gira, pa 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 hasi tur e kos ei, anto despues nos no ta tene, no a tene na Hulanda ki mi sa una sa mira ta. Mi sa una ama tene la muri ni ke bibu. Pero e otro kos, no si bo sa e e e e ui mi ta hañ'é kaminda ku e tin un diskriminashon den dje. Pasobra ora bo bai mira Hulanda mes, Ku ta un pais grandi nochi, e ta hopi chikitu na parlamentario. Anto no hopi di nos a lubida esei. Duitsland tin 96. Paso e ta bai na suida e e e e e e laga nos bisa e suidanania, e e pueblo, E kantidat di di habitante, E kantidat. Wak, ora bo mira e kos ei bo ta mira Hulanda te na 13 asina ei paso mi a bai wak eigenlijk kiko ta EU. Bo comprende? Caminda cu ta pesey tur bia parlamentarionan tambe ora bo mira un ta tur a sinta semper wanneer cu Calvin Calvin ke pidi algo semper e cos e bashi 705 asiento 705 parlamentario tin dena. Bo comprende? Ok. Bo comprende no? Si, anto mi tin un remarca, el a trece algo ahi caminda E e proyectonan ora bo pidi proyecto su me corre riba Edison e Reina Gezante 460 kita fei. begroting ku nos por hasi otro kos kuné. Kaminda ta proyektonan si pero mira kon Kelvin mes ta bisa kon tantu kos i e el a kaba kuné. Anto si bo haña e proyekto so Eugène aki ke ku ferry ku kosa ku kosa proyektonan masha bunita pero no ta haña nan. So Hulanda un bia mas 27 asiento hopi chikitu den EU. Einan si Hulanda perde. Un danki. Ta asina ta bai? Ku mayoria ta ta disidí? Si, si, mi tin tres diferente kos ku señora El a papia diferente kos, si. Mi ta kuminsá ku e promé e parti di señora Samira Fela. Por ta Sion lo por manda bo. Samira a hasi basta un par di kos, manera mi a komprende e ta bin, el a bin basta frekuente, basta un par di bia duna sierto charlanan, lokual su verslag. Dus manera mi a komprende el a bin, el a bin basta un par di bia. Sigur, sigur. Tambe señora Samira Fela a krea lokual ta yama Friend of Octa. Octa ta e Engelse naam pa pa LGO, Overseas Countries and Territories, ku a krea tòg mas un tiki mas awareness si pa e islanan. Dus esei mi por bisa, esei mi no ta di mi partido, pero esei si mi ta kere e awareness ku el a trese si pa e islanan chikitu. El a lanta e konosementu, si, Si. Pero por ta Sion òf un di bo televidente por bai mas en detaye. E parti di dos over di e asiento ku Hulanda tin, Korekto, señor bisa hoy ta di 27, pero awor ki dor ku Brexit a pasa, nan a parti mas zetels over diferente islanan. Tiende? Wador asi? Tin, nan a parti mas zetels over di e islanan, dus awor ki Hulanda tin 31, Si. anto 31 ta inderdaad no ta mesun tantu ku Alemania, pero si Hulanda den e top seis islanan, isla Seis den paisnan, si. e top seis ku mas tantu asiento si. Anto tambe laatste punto ta ku Ora bo bai na Europese nivel bo no ta wòrdu parti den den bo pais, bo ta wòrdu parti den bo Europese famili. Dus bo mester bo ta wòrdu parti den ideologia anto no den bo pais. Oke, ke men hecho ku Alemania tin 96 por sosode ku 31, nan yama e PvdA GroenLinks i den join ku 40, 60 di Alemania nan ta mas hopi ke esun ke 96 di Alemania. Korekto, si bo ta mira esei tambe E famia, dus e famia ideológiko. Ideológiko, bijvoorbeeld e famia ideológiko mas grandi na Europa ta EPP, ta European People's Party, anto esei ta e partido manera CDA, e partido kristian, Kristiana, kristian demókrata. Tur ta kai bou di EPP, e di dos mas grandi ta SND, ku ta e sosialdemokraten. Dus einan bo ta den partido Partij van de Arbeid, ta hoort erbij. Dus bo ta wòrdu parti den un bo ideologia polítiko anto no bo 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 pais. Dus bo ta haba ku bijvoorbeeld GroenLinks ta hoort bij de Groenen ku abo ta den un un frakshon hunto ku hende di Alemania, un hende di Fransia, un hende di Ma komprendé. kualke otro pais. Oké, ta bon pa ta bon pa splika. Bo mira ta bon pa splika. Oyente bo ta liña. Nochi ta me trobe ta suyon. Dal bai. Me tende Betty ta grita woy la casi pan spanta po Kevin. El a dame un idea. Ora mi Hulanda bo sa cu e do Me me sora me bela bela mi tra. Anyway, tende Betty dame un idea woy. Nochi locual cu bo punta den cuminsament na Kevin. Mi sa kisas Kevin no a comprende bon of e ta bin riba dje bek. Bo a punta hopi bon over di representacion den Union Europeo. Anto me caba mesora riba e structura di Aruba, e gevolmachtigde minister. ku tambe ta tevens e representante di Aruba den EU. Pues ta e ta bai tur e reunionnan di OCTA, ta e ta esun ku ta tene kontakto ku EU pa sa ta kiko tur e fondonan ku tin disponibel pa Aruba apliká riba dje. Awor toevallig mi tabata pasando den un par di regeringsbrieven, anto por arte de magia algo a pop up riba mi ku mi a un pregunta di un Tweede Kamerlid pa Staatssecretaris Van Huffelen, tambe kita punta Van Huffelen na e mas splikashon tokante e posishon di gezant. Anto Van Huffelen a kontestá, Nos diu no ta haci esaki. E posicion di gezant ta un tijdelijke functie, camin cu me pone 460 mil euro p'e disponibel, anto pas den 2025 nei nos ta bay wak si nos ta bay alarg'é. Ke men e no ta algo structural cu t'ey cu nos por conta riba dje cay lanta cuné. P'esey mi ta ke pone Kelso mi no sa por bon bon cu e Union Europeo, Pero un representacion fiho pa e islanan no ta posibel eigenlijk. Pasobra bo aki wak, ban ta serio, tin Hulanda tin ku bezuinig dieshete mil, dieshete milyard euro den e forma e kabinet nobo aki. I ya, si nan tin amor pa e islanan, prome ku ta bai ta gezant ku kuatrocientos sesenta mil ku tin ku tur. Pues bo mester tin un representacion fiho ku ta tene e kontakto eigenlijk ku. Ku e islanan. Pues pues ami a kere ku eigenlijk gezant un un posishon fiho ku t'ei pa keda. No, no, t'ei t'ei pa keda. No, pero nos mester algu si pa t'ei pa keda nochi. No, t'esei m'a puntra, m'esei m'a puntra. Esei e pregunta ta bálido, dus ku si, pero pero esei si ku mi no ta Kelvin tin ku hasié. Esei ta Boneiru tin ku pone un hende na Brussel bisa tende abo ta orea di nos esnan. Sí, pero it takes two to tango nochi. Na Dikon? Union Europeo tambe nan mester traha e kaminda tòg. Na Union Europeo tambe nan mester bisa e boso kiko e islanan No, mester no mas hende, no hende, mi finansa. ta liber tòg. Mi ta pone un kantor na Brussel, mi ta bisa tene sòru tene kontakt, kontakto ku tur tur parlamentario pa mi. Mi di mester e Brussel su aprobashon pa mi hasi. Ah, wel, no, pero pero esei mi ke punta Kelvin, so ami ta twijfel, dus mi ke punta Kelvin Ah, bo, eigenlijk, oké, bo. kiko ta, kiko ta e posibilidat, kiko kon e mester ta? Si mi ke un representante fiho di Brussel, un hende ku ta kana den Brussel, onderhou kontakto, ta bisa mi, ey, fondo ta disponibel, òf ey, mi skibi un proyekto aki, òf ey, esaki nan ta disponibel den Brussel pa bosnan. Kiko ta e ròl eigenlijk di Union Europeo i kisas den futuro EU parlementslid Kleinmoedig? Ja. Duidelijke Bon, vraag. danki. Sí. Hopi bon pregunta. Sí. Por bo kusa e usa pas promé sí, bo mester trobe, bo mester un representante e Parlamento di Europa promé. Pasobra esei ta un posishon fiho pa sigur sinku aña, ku tambe por lobby entre su otro kolegasnan tambe. Ku si bo ta Pa bin parlamentario. ku inisiativa asina bo ke ber? Sorry? Pa bin ku inisiativa asina bo ke ber? No, no solamente pa bin ku inisiativa, pero pa kòrda nan tambe, riba. Bijvoorbeeld smaller islands nan, bo ta bo ta mas cerca di ora ta bo eigenlijk ta bo ta aproba e fondonan tambe cu wordo crea. Dus ora un fondo wordo aproba, bo abo sa mesora tambe cu ey esaki ta un fondo cu Boneiru por haci uso di dje, cu ora bo por mand'e over na e gezant of e vertegenwoordiging di bijvoorbeeld Aruba tambe tin vertegenwoordiging na na Brussel, cu bo mand'e pa bisa hey por ta esaki ta algo cu Aruba por haci algo cune, por ta bo sa werken uit verder. E structura di gezant of vertegenwoordiging esey met esey ta si e gobiernonan tin ku disidi kon nan ta richten op anto ki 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 takenpakket nan ta duna nan representante. Pero nos tin zorg si pa e tin den parlamento si pa ora nan wòrdu e fondonan wòrdu traha pasobra sierto fondo tin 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 un espacio limita tambe ta sierto ta un x aantal organisashon pa aplika of un x aantal sèn tin ora sèn kaba el a kaba. Dus bo mester un hendenan tambe pa ora wòrdu krea. Dan bo bisa, hey, sa por ta, por ta esaki ta algo pa Boneiru of por ta esaki ta algo pa, pa Kòrsou, pa islanan. Djis un, un kleine koreksie tambe, ma, ma tende basta hende bisa Kelvin, awor mi ripará ku tin Kelvin skibi, pero e nòmber ta Kenville. Kenville, no mi bisa kambi'é. Kenville, si, tende ki Kenville, esei tambe ta importante. Mal bia pasá papiando ku tin un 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 kantor chikiki ku ta yuda hende òf organisashonnan ku ke hasi petishon pa yuda skibi proyekto etsetera. Anto nan a bisa, por ehèmpel nan a bisa awor aki tin habrí sèn pa agrikultura, ekonomia, un voorbeeld otro, pa spòrt. E ta asina e ta funciona? E fondonan? Dus nan ta nan ta di earmark Sí, pa dus bo tin cierto. bo tin bo tin diferente fondo eigenlijk. Bo Logisch tin mi bo sa, bo pero tin fondo en en liñanan grandi. Sí, tin cierto fondo ku ta echt earmark pa cierto Desaroyo. cierto desaroyonan. Bo tin fondonan ku ta special pa islanan chikitonan, bo tin fondonan ku ta specialmente pa agricultura, bo tin fondonan ku ta specialmente pa infrastructura bijvoorbeeld. Ku bo por ku eigenlijk Tur hende lo por apliká pa nan si bo hasi e juiste papierwerk, si bo tin e juiste mankracht pa pa voer uit. Bijvoorbeeld dat tin un development fund ku Saba hasi aplikashon di dje pa zonnepaneel. Ku na Saba a logra pone un zonnepaneelpark full ku ku Fondo europeo. Full ku fondo europeo. E ta posibel. E ta posibel. Ku ayuda, ku ta yuda baha E gastonan di gasto di koriente. koriente. Si, koriente, Si, hopi si. bon. Osea, keda ya solo ta, ta, ta bria tur Bon, dia no, no, ainda. i nos ta, no, bo wak, dikon mi ta puntr'é? Pasobra nos, nos, nos cost of living en cost of doing business ta hopi haltu, entre otro, pa e motibu ei. Si. Pa, Si, pa, pa importante cosa. energia, etcetera. Pero dus ku si tin posibilidat pa hendenan ku ta skucha den, pa hasi apelashon, anto e abo. Mañan ku Dios ke ku bo ta den e parlamento ei, sa kiko ta e behoeftesnan di di e islanan, den e kaso e islanan chikitu, ku bo tambe por yuda kanalisá e petishon na un manera òf dat. Anto tambe yuda krea, pasobra bijvoorbeeld un un hopi kos interesante, Maurice Ponga e tabata ooit un miembro di Parlamento Europeo pa Nieuw Caledonia, el a logra habi tambe un afdeling speshal na su pais Pa hendenan ku mester ke sa mas informashon por bai einan e ofisina ta yuda nan skibi skibi nan proposishon, yuda kontrolá nan proposishon. Segun e Boneiru taba kuminsá den e direkshon nan bo a papia ku gobièrnunan di Boneiru kaba? Si, na na kuminsá ku un proseso Algu si, si. Pero esei mester wòrdu hasi na tur e seis islanan tambe, no solamente un o Un dos. so, si. Pa tur e seis isla pa nos hendenan por hasi mas uso di e fondonan ei. Oke. Na bo. Nos a purba mas posibel den e tempu tin ki ora duna mas tantu ki bo por hasi pa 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 i ki Europa por nifiká pa nos. Awor kiko abo den parlamento lo por nifiká via Europa pa Boneiru ta na abo pa dirigí na e votadó ku ta skuchá bo. Na elekshon ta dia seis di yüni. Via di bosa mi ke ke enkurashá tur siudadano di Boneiru pa uno bai vota anto dos sostené hende di nos islanan. Ku ta sigui ku lo buta preshon, ku sigui buta preshon pa kòrda riba nos isnan tambe, pa kòrda inkluí nos den leinan ku wòrdu a traha, fondonan ku wòrdu a traha, pa asina tambe nos por krea nos ekonomia, nos por krea prosperity di nos di nos islanan akinan. Dus mi ta pidi pueblo di Boneiru dia seis di yüni vota Kevin Kleinmoedig, vota number diesocho GroenLinks PvdA. Oke, oke, ateki. Laga nos pone e ta su nomber, e ta duidelijk riba e pantaya, su posicion na riba e lista ta number diesocho, GroenLinks, PvdA, cu tu, ah, ta mas grandi aki, mas bunita, ah, ta mas bunita todavia. Esaki ta e, y su lema cu e ta bay cune, e mi ta mira patras aki, e ta bisa Europa ta di bo tambe. Dus cu nos na Boneiru por haci uso di Europa caminda cu Europa tin fondonan cuantioso cu si nos haci bon uso di dje e por contribui na nos prosperidad y bienestar di nos pis. E por yuda nos aki halsa nos calidad di bida y alsa e prosperidad dje isla di Boneiru. Dus el a pasa, el a tuma su tempo pasa cerca nos na Boneiru, cerca diferente radio, bo conoce awo. E ta di nos sanger, dun'é e oportunidat dia seis si bo tabata dispuesto di bai vota. Masha masha danki mes. Mi por bira bo lider di kampaña? Sigur sigur. Esei tabata un bo, esei tabata Kenville Kleinmoedig ku ta aserka nos i mi ta desea bo forsa. Masha masha Djaki danki bo ta mes. bai unda? Oke mi ta bai bek Hulanda. Abo ta Hulanda, fe Bonaire ta bai Hulanda Mi ta bek? bai bek Hulanda Bo a si. pasa otro isla kaba? Mi no a logra pasa tur e isla pasobra Tempu ta kòrtiku. Tempu ta kòrtiku. Dus helaas mi no por a logra pasa tur e isla si, pero mi tin komunikashon ku diferente politikonan di e isla, zoom calls ku diferente hendenan pa pasobra pone nan aware di importansia di Europa. Si bo ta sinti nesesidat di tin un, nos por traha un zoom programa tambe. Si bo awor ku bo a pasa mira ki ta e nesesidat, kisas bo por enfoká. Pa loke ta trata e parti di e islanan di Caribe, kiko bo lo por ke hinka den bo programa ku bo ke bai kuné? Sí, ami mi ta na bo boso disposishon, Sí, dus. bo tin nos number, bo ta yama mi, nos ta traha palabrá un Zoom call. Así ta. Ok? Tur Mas kos nos bon? danki mes. Ok, esei tabata Kenville Kleinmoedig, un di nos hendenan ku ta bai den politica aya na Hulanda, riba e lista di partido GroenLinks PvdA komo number diesocho, ku e ambishon P'e logra 20.000 voto ku ta votonan di preferensia p'e drenta Europa den representashon di nos tambe. Shornan, te mayan, ku Dios su poder. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.